Amah ṭial ning ahcun nupa i pa le pa i ummi tiah i toinak in kei pawl hi tiah hei ti ko i Khrihfabu member ah kan cohlan hna awk a si maw? Cun kan member cia kan member ah cohlan dingah kan hruaitu pastor le dangdang nih an duh si ahcun kanmah nih maw kha bu kha kan chuahtak ah ṭhat deuh hnga zeitindah kan tuah ding si hnga? Biatak a ṭanhtu-mi Khrihfa zumtu hna nih hin. Zahan tian zan zong kan chim cang rua te ka ruah i nu le nu ai ummi pa le pa ai ummi hi cu nihin Pathian thinhunnak mei alh van a rung tlak lai hmelchunhnak si tiah kei nih cun ka hmuh ka ti hnga. Imah cun kan Khrihfabu chungah hin nu le nu pa le pa in ummi um siah cun member bak khan chuah ding ah hin ai tlak bak mi si tiah ka ruah. Cun kha chuahnak ah khan tuah hmasa deuh dingmi cu kha bantuk an um sual siah cun nu an ṭhit hlan ah nu le nu nih nu a ṭhit hlan ah nu nih nu a va hlan ah pa nih pa a va pa nih pa a ṭhit hlan ah khan a no lio te kan ṭha tein Pathian bia kan cawnpiak hmasa ding kha kan ṭuanvo a si. Ha nu na si nu na pa na si nu na ṭhi na si siah cun kan Khrihfabu cun um kho ti lai lo ko hi ti kha cu ṭin ṭha tein rak chimh ding kha a si hnga ti hi atu zan zong ah van tawh ka duhmi si. Cun a lenglei in nu le nu ai ummi nan member kan lut lai ti khan cun a ceih hrimhrim ceih hau lo. Kannih cu nu le nu ai ummi pa le pa ai ummi a cohlangmi bu kan si lo tiah ṭha tein rak donh ding khi kei ka dirhmun cu si hnga ti ka chim ka duhmi si. Nga ko nga ko lai ka thlen cang. Phone temperature kai a thi ding. Asicun kan peh ko lai i chikkhatte lai kan tla ta i salawng cu mah ko lai. Kan peh ṭhan colh ko lai. Khrihfabu nih hin Bible pin ah hei ti ko selaw Bible kan ngeih hnu zong ah hin bylaw e constitution e ti bantuk pawl hi ngeih hrimhrim ding ah a herhmi si maw? Ngeih lo maw santlai deuh a ṭha deuh silole ngeih hi dah ṭhatnak a chuahpi deuh hnga? Khrihfabu hi mibu umnak a si i mibu kan umnak paoh ahcun ram kan riah hmanh ah hihi zunzunnak hi rawlchuannak tiah hmunhma te le phung te ngeih a si bantukin minung hi phung tete le bai tete cu ser phung a si. Asinain Khrihfabu nih phunghram kan ngeih tikah siseh, bylaw kan suai tikah siseh, kan tuahmi paohpaoh hi phung he ai pehtlaimi paoh hi kan i zohchun dingmi hi cozah zong a si awk si lo. Vawleicung i a khuaihsi zong zoh awk si lo. Cun company zong hruaimi zong i zoh awk si lo. Kan zoh dingmi cu Bible he ai tlak maw timi kha kan zoh awk a si. Cucaah cun Bible he ai tlakmi te ṭhithruainak ah a fawimi zoh awk zong a fawimi cun a ṭhat zong a ṭhami Bible he ai kalh lomi phunghram ngeih hi cu Khrihfabu caah a herh hrimhrim ko i phunghram kan timi hi ṭhat cio ko ahcun phunghram zong hi a rak herh lem lo. Asinain phunghram paohpaoh le uh a nawlbia paohpaoh cu a sualmi ca a si tiah Cathiang nih ti bantukin nawl a ngai lomi hna va tlaihnak le Khrihfabu ah chimh khawh a ti lomi hna va chimh deuhnak ding caah khan phung te cu ngeih a hauh caah khan phung ngeih hi a ṭha bak ko. Phunghram bylaw kan ngeih hi a ṭha ko. Sihmanhsehlaw Bible he i kalh hlah sehlaw a ṭha ti kha ka hmuh ning a si. Phunghram le bylaw ngeih a ṭha maw ṭha lo ti si. A ṭha ko, ngaih ding si. Asinain kan ngeihmi phunghram cucu cucu si awk si, cucu cucu si awk si lo timi kha Bible ah ai tlak ti sawsawh si loin Bible ah reference Bible cacang he na proof khawhmi bak lawng he cu mawk si ka ruah. Hi cucaah cun hika kan Khrihfabu pastor ka ṭuan ka hrawng kum zeizat chung hi Bible kan ngei lai ti tawn i ka ti tawnmi hna cu Bible hi i huat tik lawnglawng le ti duhmi ngeih tik lawnglawng ah hman a si tiah ka ti peng hna i Bible lo kan saupi kan rak kal i ka ti tawnmi hna nih Bible pathum kan hau. Pakhatnak cu thianhlimnak, pahnihnak cu i dawtnak, pathumnak cu pumpeknak. Mah pathum hi ngei u selaw cu tikah cu rian kan ṭuan lai, anih a ṭuan lo cu cu si lai ti pinah hin mah pathum leng kha nan Bible vialte hi mah pathum ah kan fonh dih lai ti ka zumh i pakhat le pakhat i daw hmanh a si. Pakhat le pakhat pumpak cu nan nun hi a si khawh chungin thianhlimnak ram ah hin kaa hlang cio hna usalaw, i pumpe hna usalaw, Bible tampi na ngeihmi kuang chungah um tampi na ṭialmi kuang chungah um peng lai. Tik lawng ah dah Bible na kau lai ti cun rem lomi na ngeih te tikah na rem lomi pa ṭhawldawinak ah Bible na hman lai ti kha chim ka duhmi si. Atu hin Bible zeitluk hmanh in ngei u selaw kan i dawt chung paoh cu Bible kha a cawl lo. Mah cun kei ka policy cu Bible ka hmuh ning ahcun kan innchungkhar kha khin ka tahchunh peng ko cu thawng. Kan innchungkhar kha ka tahchunh peng. Kan innchungkhar kha kan bylaw pakhat hmanh kan nei lo. Ṭialmi bylaw kan nei lo. Asinain ṭial ṭung loin kan ngeihmi cu kan i daw, pakhat le pakhat kan i ren awk si, thiang tein kan um cio awk si timi bylaw pathum ṭial ṭung lomi nih khin a kan uk bantukin Khrihfabu hi a kan uk ve awk si ko. Kan dawt cikcek mi hna mi nupa ca khan ka bylaw ka lung ah ka chuah kho lo. Cun practically kan, kan i dawt chung paoh pumpek nun kan ngeih chung paoh thianghlim tein kan nun chung paoh hi bylaw pakhat hmanh khi bylaw tampi a hau lo ka ti duhnak ka si. Asinain na vun theihthiam lo sual lai ah cucu kan tuah awk si, cucu kum fate cucu kan tuah lai khati hna kha cu program an si. Khakha cu bylaw an si lo i cun piangthar na si siah cun thil sual pakhat kan tuah tikah Khrihfabu pi kha ka tuah sualmi kong ah meeting ka tuah piak ti kha a hau zong khan keimah ane khan ka thei fawn lo. Thil sual ka tuah siah cun keimah te khan Khrihfabu sinah khan khi ka langhter awk kha si ko hnga ti khin ka rua te sinah minung cu kan i lawh cio lo caah minung khuasaknak ah bylaw kan ngeih kha ṭha ko sihmanhsehlaw tampi in kan ngeih awk a si lem lo. Khrihfabu dang vialte zong hi cauk chah chah khin an i ngeih hna. An i dawt chung paoh cu khi bylaw khi an kuang chung an chiah. An i rem ti lo tik paoh ah chuah awk an hman men si ti kha van chim ka duh mi a si. A chap dingmi le chim chap dingmi um hnga maw? Tu, tu kong he ca pehtlai lem lo nain nan vun luat ta sual ah ka lung a tangmi te lo. Tipil peknak kong kha evangelist pawl nih thawngṭha an chim hna tikah tipil an pek beh hna awk si lo timi kha mah kong ah khan Bible nih an timi cu va kal u thawngṭha va chim u a zummi kha tipil va pe hna ti si top ko caah khan evangelist nih tipil peknak nawl hi an ngei ve lo maw zeitindah zeiruang dah evangelist nih an pek hna awk a si lo na pek an thawng chimnak hrin ṭhan ve ko si ahcun Bible nih va kal u thawngṭha va chim u a zummi kha tipil pe hna ti top ko ca khan ka theihthiam makhat ah ziah an pek ve ko lo ti kha te sei Paul nih tete khan ve mi cu kei cu tipil pe ding ah Bawipa nih a ka ko lo ahohmanh tipil kan pe hna lo tiah a ti. Evangelist vialte lak i minthang cem cu Paul a si. Cun Jesuh nih va kal u law va cawnpiak hna law ka min in baptisma va pe hna u timi hna pawl kha zei dan si cun apostle an si mah kha ordain tuahmi khan si. Ordain tuahmi an si caah mah kha ordain kha le ho kha dah cuai na va thlai lai ti cun Khrihfabu chung i ordain pastor pawl tu kha cuai na va thlai ding khan si. Evangelist pawl cu va kal i thlarau tlau va tlai bak ding tu khan si. Amah belte Khrihfa um lo baknak hmun i na va kal i tahchunhnak ah missionary phun i church planting na tuah tu si ahcun khamh an co lo cang nangmah nih khan baptisma na va pek awk a si ko hnga. Asinain nihin i evangelist tampi nih baptisma kan peknak hna crusade kan tuahnak hna hi pastor he ningcang te ummi Khrihfabu ngawt deuh a si caah rian herh lomi khi kan va tuahmi si ti kha ka chim duhmi cu si. Cun pakhat te kan member pawl zong hi fim ve lo tuk hna kaw thawngṭha kan va chimh tik hna hin thawngṭha ka chimtu pa kherkher nih tipil ka pe seh timi pastor upatnak thlarau kha kan rak ngei hrimhrim lo caah khan member zong nih hin evangelist pawl hi an so kan pawtter dih hna i kan rak hrawh hna. Ma cu lak hmanh ahcun nu hi an rak si. Nu hi an rak mak ngai. Nu nih hin pastor hei thlak le khi evangelist hlor hi thiam khun tuk hna kaw Eden dum khan nihin ni tiang hi kan dawt tukmi hna nihin hna an kan hnawh ngaingai ni ah taka hin anmah lo hin le khuasak khawh si ṭung lo. Cun dang pakhat ah kan kai chap lai i Khrihfabu cu a bu in umnak a si caah rianṭuannak i phawtzamh lo awk ṭha lo i Pathian nih hin Khrihfabu chung rianṭuannak office in ti lai cu office hi pazizat in dah Bible ah hin a kan hmuhsak a kan chiahpiak. Bible ah hin office pahnih a kan chiahpiak i office a ti tikah dirhmun a sinh ka ti hnga maw pahnih a kan chiahpiak cucu pastor le deacon a si ti hi Khrihfabu chungah pastor deacon ti hin dirhmun pahnih Bible ca chungah chiahpiak kan si ti kha tawinak tein van chim ka duhmi si. Pastor le deacon pahnih ti. Mah khan pastor hun kal hmasa usih law pastor hi zei bantuk minung nih dah a ṭuan awk si a qualification kha a tlangpi in cun zeidah pastor ka ṭuan ti tikah hin zei khi dah a ṭuan hnga dingmi cu si Khrihfabu ah a cipciar te cun chim awk cu a har lai na tein a tlangpi in zei khi dah pastor i a rian bik cu si hnga? Paul nih Timote sinah fiang tein a chim i pastor dirhmun le deacon dirhmun pawl vialte kha ṭha tein a chim i a tlangpi in ka vun chim siah cun pastor cu pastor kan ti lengmang mi hi thlarau laksawng rak si. Thlarau laksawng 18 19 cun thlarau laksawng rel ning hi khi nupi ṭhit lo i um khawhnak tiang te hna na va rel a si ah khan cun 20 le nga 20 cung khi um. Paul nih khan keimah bantukin nupi ṭhi loin um kho u law nupi ṭhi loin um dih u law ṭha hnga a ti bantuk nupi lo um khawhnak laksawng tiang na rel a si siah cun thlarau laksawng hi 20 cung a um. Asinain a rianṭuannak hi ti a tlangpi thlarau laksawng thlarau nih a pekmi hi 18 19 a si. Curuangah 18 19 ti cun teacher pastor teacher timi kha a fonhmi zong an um. Cawnpiaktu pastor ti kha a fonh a ṭhenmi zong an um caah a number kha cu 18 19 ti a tlangpi in ti ko usalaw. Cu thlarau laksawng 18 19 lakah cun pastor timi hi thlarau laksawng pakhat a si. Cucaah cun nini pastor a ṭuanmi hna zong hi pastor laksawng ka ngei bak na ti a si siah cun na pehzulh awk si. Ei kei cu pastor laksawng ka ngei lo na ti siah cun nang nang nanmah zong kha ṭuan awk a si hnga lo. Ahcun evangelist zong hi ahopaoh nih evangelist ṭuan phung a si lo bantukin pastor zong hi ahopaoh nih ṭuan phung si lo. BTh ka dih, BD ka dih, Bible kum nga ka cawng ve ti ringawt khan pastor ka ṭuan lai kan ti siah cun kan i palh ngaingai lai. Bible siang tu hi ahopaoh nih kai ahcun a ṭha bakmi si. Sinain pastor ṭuantu hi holawng nih dah ṭuan lai ti cun pastor laksawng a co bak mi nih pastor a ṭuan awk si ti kha vun chim ka duhmi si. I pastor ti cu tukhal a si bantukin a bik cem i vun kha mi cu tampi in ka chim lai lo i pastor i rian biapi cu a turun congh le khalh le a bia i cawm kha si ko. Cu a bia na cawmnak ahcun phungchim zong ai tel lai, thlacam zong ai tel lai, va hnemh, va len va kai zong ai tel lai. A tlangpi thu in pastor timi appointment tukhal timi min nih sullam a langhtermi cu tukhal a rian cu turun rawl pek le sahrang chung i kilven a si bantukin pastor a rian cu a turun kilven zohkhenh thlarau ti le rawl pek hi a rian biapi bik cu an si ti kha tawite van chim ka duh i ho nih dah pastor ṭuan awk si tiah cun pastor laksawng a ngeimi nih pastor a ṭuan awk si ti kha chim ka duhmi si. Tu hi kan zoh hna nan ngei sasai lo nan na ra nan ṭuan. Bible siang kai lo mi te pastor hi ṭuan khawh salai maw? Si Bible Pastor laksawng a neih neih lo ti cu va thahnak phung cu a har ngai lai dah ka tiah ka ruai. Ah har lai te na ruah ti. Ah pastor laksawng a ngeih le ngeih lo tahfung a har na ti siah cun thlarau laksawng tang vialte zong kha tahfung an har dih ko lai khat dih mi ka si. Kha kha cu na ka halmi si lo caah na ka halmi cu Bible siang kai lomi nih tah pastor ṭuan awk ṭha maw na ka ti. Pastor ṭuan pastor na ṭuan khawhnak hnga ding caah Bible siang na kai a hau ti ka ti hrimhrim lo. Asinain asinain Bible sianginn kai cu Bible hngalhnak a si caah turun kha Pathian bia in ka cawm hna lai na ti siah cun Bible siang kai lo bak i Bible na theih a si siah cun Bible siang kai a hau lo. Sinain Bible sianginn kai ṭung lo i Bible a theimi si cu Mirang na si ca vialte. te na rel khawh dih si ahcun na si kho ko. Khi Bible siang na kai lem lo zongah khan Bible na theih si ahcun vei a ṭha tuk ko asinain kannih Laimi che nih cun Bible sianginn kai lo i Bible theih cu vei khi theory sawsawh si lai te ka ruah i Bible siang kai lomi nih Bible a theimi hi cu nan theih ning hi a ting hrimhrim lo khi cun kan theihnak a tling ti cu ka ti lo nain a kaimi bantuk khan a kai lomi nih Bible a kher khomi ningcang a tlai khomi hi atu tiang rih cun an um tuk lo in ka theih ko. Hmailei ahcun um zong an va um te sual zong ko lai nain ti kha van chim ka duh mi si. Hmunhma zong nih khan a neih lai cu. Cun Khrihfabu hi rammui i Khrihfabu a um ka te zong kha um lai cu. Cun pastor laksawng a ngeimi nih khan cun khoika hmun paoh ah a ṭuan awk cu a si lonak zawn a um lai i cun Bible siang kai lo tein Bawipa nih laksawng a rak pek na hlan lio kan pa le kan u le zarh sarih Bible siang kai in pastor hna an rak ṭuan i cun event zei kan ti lai thawngṭha bia chim vak hniap ma vak hniap ma pin nangmah hi pastor kan ṭuan piak ko an ti pastor an rak ṭuanter mi ka mi har lio caan ah an rak ṭuan i thluachuak ten tar tiang an rak ṭuan ko ve sihmanhsehlaw atu i caan le hmun siangkai mi hna an hong tampi le theihnak hngalhnak a tampi hnu ah khan cun a timh zong kha homat an i tim ve pek lai lo ve laksawng a ngeimi te nih cun Bible ca a cawng ve mi te nih a pastor ṭuan hi cu a ṭha bak ko atu i chim bantuk khan. Secun pastor kong kha vun peh ta rih usilaw i pastor qualification a ngeimi lakah hin qualification tam hmanmi lakah hin Bible ca nih pakhat a telmi cu nupi pakhat lawng ngeimi si lai ti si. Nupi pakhat lawng ngeimi si lai ti i tlangval hi tah a si kho ve ko lai maw? Maw nupi kha ngeih tengteng ding ti maw si maw? Nupi ngeih ahcun pakhat pin ngei hlah seh tinak maw si? A ngeih lo ahcun ṭha chinchin ti phun maw si? Nupi pakhat ngei seh ti cu nupi a ṭhit lo ahcun pastor a ṭuan kho lai tinak nak hin cun nupi a ngeih tikah nupi pakhat lawng a ngeimi siseh ti hi a muru si ti kha keimah nih vun chim ka duh ka hmuh ning vun chim ka duhmi si. I asinain Khrihfabu pakhat i pastor puitling hman ding si ahcun nupi a ṭhit tak ahcun nupi ṭhit le ṭhit lo lungput le sining hi ai lawh lo ngai caah pastor Khrihfabu turun nungak tete he tlangval tete he nutung he patung he i cawh i umnak bu hruaitu ding rinhchanhmi pa dirhmun i a dirmi nih cun nupi ngeih zei dah si fa ngeih zei dah si ti a theih dih hnu i pastor a ṭuan si ahcun a ṭha bik a si ti kha vun chim ka duh fawn. Asinain nupi a duh ve bak lo cun a ruang phunphun ruang i nupi a ṭhit lo i a puitlin ko a si si ahcun nupi lo te khan pastor kha fel tein a ṭuan kho ve ko lai. Sinain kha si ṭung lo ahcun nupi ṭhit kha a biapi ngai bakmi a si fawn. Thlarau tlukrilhnak le puitlinnak ah hin nupi ngeih hi a biapi ngaimi si ti kha chim ka duhmi si. Cun pakhat a sual le sual a palh le palh ti lonak khan a ṭha maw ṭha lo ti lei khan sisehlaw pastor i hman dingmi lak dingmi pa nih hin nupi a ṭhit tikah hei zampi selaw zam in mu hi Khrihfa phung ning in um si loin hei zampi hei fir phun khin nupi ngeimi si selaw bantuk kha a si ti kan hngalh ko bu khin pastor caah lak hi a ṭha maw ṭha lo. Cun pakhat cun chiukhat cu phungning tein i um le biakinn ah i ṭhit um si ko na tein khi cuṭin rak si ciami hna kha an rak um ṭheo tawn. Chiukhat cu i thla sarih zong si cia, thla li zong si ciami zong rak puai cia chungmi kha um kho i kha bantuk kha tah pastor ṭuan ding ah hin hna hnok mu? A sining ahcun pastor cu mi vialte i zohchunh awk kan si caah cun area kip ah hin zohchunh awk kan si caah kha bantuk nupi ṭhitnak kong le chungkhar sernak kong ah hin zohchunh awk tlak te bak le chungkhar a simi kan si hi a biapi bak mi si. Amah belte kha tlangval pa kha a rak pianthar hlan i a tuahmi a si a si siah cun cucu phundang a si hnga nain A pianthar hnu hna i khati ai nawn nokmi si ah khan cun hrial khawh chung deuh i hrial ah khan Khrihfabu ca a ṭha cem. I a ṭhatnak a ruang cu amah zong nih khan kha bantuk a si siah cun makha kong a phung a chim te khan power ah a ngei ti lai lo. Khi makha area kha lungwah mipi hmai ah khan a au ngam ti lai lo. Kan tlukchiatnak area paoh kha kan aupi tikah kan aw a ding deuh. Cucaah cun evangelist i tahchunhnak ah chungkhar i ai sawlsarok deuhmi hna nih khin zei kong dah an chim deuh lai nih cun Bawipa vel ngeihnak le sual ngaihthiamnak kong kha fakpi in an aupi i kha bantuk area dinfelnak le chungkhar kong ah khan cun an aw a ding. Cucaah cun pastor zapi lak i a dirmi cu a si khawh chung ah cun ṭha bikmi cu minung mithmuh i soi awk um lo deuhmi cu pakhatnak ah cun a si awk a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Kei ka hmuh ning ahcun ram hi a har deuh lio caan ahcun sual ngaihthiam zong hi a fawi deuh. Pastor te hi kan lak hna tikah mi um lo tuk ruangah e mah te cu va ngaithiam ko usih hei ti i hei kal ceomo i hei hi philhter kha a si deuh. Sihmanhsehlaw hmailei kan ram kan kal tikah cun a nupi ṭhit ning a hmaan lomi cun nupi ṭhit hlan ah nau aa ngeih ciami cun a tuanbia hramthok te ah nupi a ma bal cangmi hi cu pastor le Pathian rianṭuantu dingah hin kan thim ti hrimhrim lo caan hi a phan te lai. Cuticun hihi cu kan hnon hrimhrim zong hi a herh te lai i Bible zong nih a duh lomi a si caah hin atu lio caan tu hi cu vai soi usila soi awk lawng te zong cu kan si men lai nain hmailei caan hrimhrim ahcun hihi cu fakpi in kan fa kan nau nih an zoh hrimhrim te lai ti kha kei cu ka hmuh ning a si. Cucaah cun duhsah tein hmailei ahcun a strict chin lengmang te lai ti hi kei cu ka hmuhmi si. Pastor qualification ah khan tuin nan chim thuah bantukin Bible ca sung i kan hmuhmi cu pastor a ṭuanmi nih cun inn chungkhar ṭha tein a zohkhenh lai ti a si. Cu a zohkhenh khawh lo si ahcun Khrihfabu ah rian ṭuan hlah seh ti si. Laitlang i pastor inn chungkhar kan zoh hna tikah hin zutama hrawnghrang hi tam ngai. An fanu le te zong khi ningcang loin kalmi tete hi an tam pah ngai. Khi hna pawl khi te pastor lak dingah ṭuan dingah an tlak maw tlak lo timi te kha. Kamah na chim hmasa lai ka hi ngakchia deuh ah si Bible ning bak si. Bible nih hin innchung Khrihfabu kong a chim poah ah hin innchung khorkhar kha exercise ground ah khan a hman peng. Chunnak ah mipa pakhat cu boxing ai thongh hlan ah khan ring chung i a kai hlan ah khan inn ah khan boxing ai thong ta cu mu. A thlai lai i eh a thong ta. Cu bantuk cun Khrihfabu cu Pathian innchung khorkhar a si i Pathian innchung khorkhar i pa bik dirhmun na dir hlan ah khanak i a fa deuhmi na family ah khan dir ta hmasa law ti khi si. Voinak cun Khrihfabu i pastor na ṭuan hlan ah na innchung khorkhar ah khan pastor si kha va cawng ta na awn hnu lawnglawng ah pulpit cungah ra dir ti khi amakha a principle maru bak cu si. Cun ka fanu ka fapa nih ka cawnpiaknak kha a pawṭi in bak khi a ngaih lo i thangchia Khrihfabu thangchia tiang a um a si si ahcun ka innchung khorkhar hmanh ah khan pastor ka ṭuan kho ti lo tinak si. Ka innchung khorkhar hmanh i pastor ka ṭuan khawh ti lo ahcun ka innchung khorkharnak i member a tam deuhmi Pathian innchung khorkhar Khrihfabu i pastor ṭuan ding ah khan cun lungfim ahcun ai zei kan ti hnga ti ding bak khi a si ti kha ka ruahmi si i keimah kong khi ka chim khi si lo Bible kong ka chim ka si. Cun keimah zong nih va tong ning law ka fapa atu ka fale ka timi hna cu kha ka fapa hi tu a tlangval luklak ve cang. Tlanglau a tlangval luklak ve cang. Tu chan zuding za si cang. Atu chan ah amah thi kan cun zuding an tampi cang. Zuding kho si cang. Zuding kho si cang i zuding sa i i si i vel thong tla um ning law Khrihfabu ahcun ka chei ti lai te ka ruat lo i mah le cang ai khor te khan Pathian rian ṭuan cu pastor lawng kha ṭuan a si lo ca a dang te khan ai zia phel deuhmi bak ah khan ka ṭuan bak lai tiah atu tein ka fale ka ti ko hna kai kha Nan pa phung ka chimmi hi nan kong hi kei ka fale cu Pathian an thei tiah fawk an ti lengmang hna hi. Mi khi ka timi khi hawi fale nak an fim ca zong khi si lem lo khin ka fale thapeknak zong ka chim chihmi khi si. Cun kha ka fale nanmah nih ka mithmai nan kan chiatter a si siah cun kei cu ka au ngam ti lai lo ti hi ka hei ti tawn hna i zeidik a va lawh hnga cu Bible ning ka chim kha a si. Cun practical le tuai zong ah mate khan ka si ko rua hnga ti hi atu tiang ka dirhmun ri ahcun si ti kha chim ka duhmi si. Tui ka thong kan chimnak ah khan hmailei ahcun dirpi bak ding sinatin atu cu mi tlawm lio ahcun kan har lio ahcun a chene ya deuh phun khin ti caah khan a chene ya cu a ṭha ko hnga maw silole ti bak ding Bible nih a duh lomi le a khapmi cu dirpi bak ding ti bantuk maw a ṭha deuh hnga? Ka chim cang bantuk khan pastor ca ding cu Bible ning bak kan hmuh ning i si bak cu a ṭha ko hnga. Sihmanhsehlaw atu lio ka chim te kan Lairam ah cun kan ngeih ti lo tikah le a um lo tikah khan mi kan har lio ah khan he tiah cun atu lio cu chungkhar zong in kan fa lah kha va ei seh hei ti hrawnghrang khan ka unau lah kha va ei seh hei ti ve hrawnghrang zong khan kan forward hna i mati khan ṭan a si tikah khan atu lio kan boruak hin cun kan ti kho lo kan ti lai cu kan ti kan ti thiam lo. Sihmanhsehlaw kan lung cu a rem bak lo. Pastor pa kong nu lehthahnak a hong dir ve i amah a lehthah lomi lehthah ve a dir ve hrimhrim kha cu a foi lo. Mah cun atu i a chim bantuk khan pastor pakhat si i a nupi nih rian fial peng i pakan kholhter peng i nau puakter pengmi pastor si zong hi ruah hau ngaimi si. A hmasa bik ah kan nupi le zong hi nan va le pastor kan si ahcun pastor hi nan kan innchungkhar khar ah pastor zoh in kan zoh u. Mah cu biakinn lawng ah pastor si inn i pastor si ti lo zong hi a vei a har ngaimi ka si. Vei dawr vang hak ta tu hi ti luk la. Vei pastor hi kan inn zong ah pastor kan si awk a si. Cun khoika hmun kan umnak paoh ah kan len tik zong ah khoika hmun zong ah pastor hi kan pastor sinak hi a langh zungzal awk si ko ti kei cu ka hmuh ning a si. Ka fanu le kan fanu le kan fapa zong nih hin an va tlin lo zongah an tlin zongah pastor kan sinak dirhmun kha cu an kan ṭihzah piak awk a si ti kha ka ruah. Cun pastor cu a tlin awk si, a tlin ka ti tikah a si kho tawk tlin awk si. Atu i na le hmuh in khua karlak kan kal bantukin a si zungzal awk a si hrimhrim lo. Mi hi cu na le hmuh cu a si fom cu ta caan nih a kan pek lio caan a si. Ta atu zong ah hin kan hoi kanmah i ngol i ngol in mi nih an kan zoh tikah mati cun an kan hmuh cio ko lai i mah le mah zong hi cu bantuk dirhmun kan phak ahcun kan tuk a sum ko lai ti ka ruah ko. Cun kan chim tikah hin kan atu a chim bantukin kan tha a tho theng lai lo tiah khan ka ruah i cu bantuk cu a ṭha lo ti kha ka hmuh ning a si ve ko. Kei cu Pyongpian khan ka vun ruah ve hoi i a zeidang cu kan i khat dih nain U Thawng nih cun hmailei ah cun hi ti hinak hin kan stick chin lengmang lai ti a ruah nain kei nih cun hmailei ah cun hinak hin kan sual chin lengmang lai ti ka ruah. Zei vawlei tiluan ning in ka hei chim ko bia mu. Zeicahtiah cun zan i nan kan hal bantuk khan living together hna kha Laitlang zong a hung um lai, kan fanu le kan fapa le cio zong kha living together an si dih tu ah khan pastor nak a lak dih zong an hau te sual men lai ti tu khin hmailei ca ka hei cuanh tu ah hin a ceu chin lengmang nak nakin muih chin lengmang deuh hna he kan phanh ngam ti tu khi ka hei ruah ko bia khi si. Pah lo ai. Bawipa i bochan pa hau. Siahcun mah qualification kan vun lonh ta lai i term le min auhnak title ah khan vun kal tuah usih law. Nihin ah hin bishop tiah a aumi an um. Cun pastor tiah a aumi hmangmi an um i cun elder tu hi cu Mirang cun a au lai natein kan i Laimi lak ahcun elder ti i au hi cu a um theng lo ti awk si. Hi pastor, elder, cun bishop, silole overseer timi hi rank dangdang man si maw silole ai khatmi dah a si? Ei Bible ca zoh tikah overseer timi le bishop timi hi a Greek in a sullam ai khatmi si. Bishop ti le overseer tu kha cu hmunkhat ai chia ko selaw bishop le elder le pastor ti hi office pakhat dirhmun pakhat nih a hmanmi a si. Hi zei ruangah dah dirhmun pakhat caah bishop, pastor, elder a hman tiah cun pastor nih cu mipa nih a ngeih hnga dingmi lungput sinak pathum a fiantertu ka si. Pastor timi biafang nih a langhtermi cu feeding kha thlarau ti le rawl turun pek le cawngh kha chim duhmi si. Bishop ti le overseer ti cu a sullam ai khah caah bishop ti cu cunglei in mitlang tlatu ti si. Pastor nih turun ti le rawl a pek lawng si loin a member vialte upa dirhmun a ne in cunglei in mihme mingan mizaw midam a tlangtlak lainak hmelchunhnak a si. Cun elder ti cu literally na leh si cun kum upa ti si. Kum upa si tikah na ni hna na cu Khrihfabu ah nan kum upa lo. Nan kum ngakchia te tlangval no tuan nupi rak ṭhi hlah law tlangval tlangval no saling khin na si hnga. Sinain pastor nan si. I cu pastor nan kum a no hmanh ah pastor nan hung ṭuan tikah nan khuaruah ning le nan biachim kha patar biachim in patar khuaruah an ruat u tinak khi si. Mah cun pastor nih hin zei thinlung thlarau dah ngeih awk si ti cun pastor timi cu thlarau ti le rawl pek khawhnak le conghramhnak bishop timi nih cun cunglei in tlangtlak thiamnak tlangtlak khawhnak cun elder nih cun na kum a no te hmanh ah na biachim kha thazaang he biachimmi si loin lungfim te sampar biachim bantukin nan no te zongah upa bantuk tein biachim ding a hauhnak kha dirhmun office pakhat caah biafang pathum a hmannak si ti kha tawiten van chim ka duhmi si. ARC nih hin bishop an hman. Cun nihin ah hin a hlan i CJC ai rak timi hna cun an vun i thleng ṭhan i BC, BCJC a vun timi hna tu ahcun believer ti an i ti cang i believer nih hin bishop ti an hman ve. I believer le RC le cun dangdang zong nih hin Kalaram lei zong ah khin bishop ti a hmangmi tampi an um. Bishop timi biafang hmanh hi a sualnak pakhat hmanh um lo. Bishop na timi le pastor na timi le elder na timi kha a sullam ai khat dihmi lawng te si. Amah balte bishop timi biafang an vun hman tikah hin kan ṭih dih. Hi kan lungthin ah khin makha biafang kha a dam ti lo. Bishop kan vun ti cun one man leadership, dictatorship, amah nawl bak in Khrihfabu a kalpi lai timi lungput kha kan ngei. Zeicahtiah cun RC nih hin bishop timi biafang an hman tikah zeitindah an rak kalpi ti cu bishop nih cun nawlngeihnak vialte a ta si timi kha RC nih khan a rak hman caah RC nih bishop timi min kha a rak hrawh kan ti lai cu a min a chiatter cang caah bishop ti na vun hman bak khan cun mi nih khan kan lungput ah phundan dihnak a ruang a si. Bishop ti hi Bible biafang a si ko, elder zong biafang Bible biafang a si ko, pastor ti hi a hmaan bik hlei a si lo. Amah belte nihin ah bishop hman kan i thim lonak a ruang cu bishop a hmangmi paohpaoh hi full authority khi one man leadership in a kalmi an si caah bishop ti vun hman le cangka te hin luthu vialte khi kan lau. Amah duh in Khrihfabu tawlrel cang lai, amah a ṭuan din a fapa bak nih vun chaan lai ti kha kan thinlung ah khan um colh. Cu bantuk cun nihin ah bishop a hmangmi pawl nih hin anmah nih khan an ṭuan dih hnu khan an fapa bak le nih khan khi hlanlio siangpahrang ṭuan khan an ṭuan colh. Mah lungput kha Khrihfabu um caah bishop timi biafang hi kan ṭih bia si. Sining taktak ahcun bishop timi biafang hi Bible bia si ko, ṭih awk khi si lo. Nain tuanbia le Khrihfabu tuanbia tu ah khan a min hrawh a si cang caah bishop timi min kha kan ṭih bia si ti kha sau nawn tein ka vun chim. Mah khan bishop le pastor ti hi hman veve dingmi Bible a um veve mi ai khatmi a si ahcun pastor cun sin khat in kai bishop ti phun hi hmaan maw? Mah kha a hmaan fom lo. Mah cun bishop tangah pastor um ti bantuk kha a hmaan lomi cu si. In na duh si ahcun pastor na hman si cun pastor na hman le a dih cang. Cun bishop na hman si cun bishop na hman lai. Nan dihlak te kha bishop nan si awk si. Tahchunhnak ah kanmah bu nih bishop kan hman si cun bishop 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 lawng te kan si dih awk si. Mah cun kei kha bishop ka si hnga, nang kha pastor na si hnga, kei kha lu bik ka si ti kha Bible ning cu si fom lo. I mah kha RC nih a rak hman ning a si. Mah caah cun bishop timi biafang nih khan kan thin a kan phanter, mah khi kan launak a ruang a si ti kha chim ka duhmi a si. Bishop kan hmang lai kan ti si ahcun kan hman lai. Bishop, nang zong bishop, kei zong bishop, nang zong bishop, bishop kan si dih si ahcun zeihmanh kha a sualnak um lo ti kha van chim ka duh. Baibal ah hin nu pawl hi hiti ko selaw pastor hi an ṭuanmi hi le pastor min put in nu nih hin an ṭuanmi hi Baibal ah hin a um lo in ka hmu i sihmanhsehlaw Laitlang ah siseh ka dangdang zong ah siseh nu nih hin pastor a ṭuanmi hi tampi an um i min zong an pek hna. Hihi Baibal a umtu ning zeitindah a si, nan hmuh ning zeitin a si timi te. Thawng nih van vei tuah seh. Anih hi nu pastor um balnak ram ah caan saupi a ṭuanmi si. Amah nih van chim tuah seh hmasa. Khuadei kan a rat cu kan hngal lo ve kan rak ṭuan lio ah hin an rak aupi mi cu a hlan ahcun nu hi pastor an rak pe lo. Kanmah ram ah hin mu an rak pe lo i zeimaw caan pastor kan hon ṭuan kar hrawng hrang ah khan nu le pa kan i khat ko timi au aw hong chuak. Mah caah cun nu hi pa, pastor ṭuan ve awk si ko, kan ṭuan ve awk a si ko tiah nu pawl kha fak pin an au. Moi tikah cun ramdang ummi kan pa le deuh kha an van hal hna i kan peng hna hnga maw pe hnga lo an ti tikah ai ma cun an pek ve awk si ko ramdang zong an ṭuan ko ti phun khan an van ti tikah khan keimah pastor ka ṭuan hnu ah hin nu hi oh pastor cu hlan cu sayamah an rak ṭuan ko cu Sunday school sayamah an ṭuan ko cu ma cu hnu cun pastor kha an van pek hna tlawmpal ah khan pastor lawng kha a za ti lo i reverend kha an van sok reverend an pekmi hna ordain an pekmi hoi hna cu anai te taktak kha si zeitindah tahfung an chiah ve ma ma cu vaya kan rak an rak ti ka te ahcun a titu cu kanmah cu kan si cu kan rak ti ka te ahcun nu cu ordain mu cu va ngei lomi si lai ti si va ngei lomi si lai i fa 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 a ngei ti lo dingmi kha pek si lai ti si tlawmpal ah an van ṭhinh i a kum in an van tah ve pa he ai lo nawn te khan an van pek cang Falam peng nih cun maka kha fa a ngeih chung cu i din ta seh an ti hoi Reverend Sibu ah maka ka pastor kha i din ta seh an ti ka ruahnak ah keimah ka hmuh ning ah cun vei ah Bible zoh loin minung thinlung in kan rak kal. Ah mah cucu kan muru taktak cu vawlei kal ning in kan rak kalpi mi kha si. Cucaah kan fale kan nau nih nan han chuahpi bantuk khan Bible ca ah hin nu hi Pathian rian ṭuan khawh dih si. An ṭuan kho dih. Evangelist zong thawngṭha ca thlarau tau zong an tlai kho. Cun nu bu hruaitu an ṭuan kho. Pa zong ṭuan khomi cachimh zong hi an ṭuan khawh dih ko hi. Bible nih a onh lomi te cu pastor a ṭuan kho lo. Zeicahtiah cun nupi pakhat lawng ngei le cu nu cu nupi cu ngeih phung si lo mu. Mon caan si nupi pakhat lawng ngei le pastor ti sa nu cu nupi ngeih phung si ti lo zah khan pastor cu nu cu a ṭuan awk si lo. Cun ṭuan zong hi an hauh awk si ke an duh awk si lo. Zeicahtiah cun kum 30 le kum nga hrawng Pathian rian Bawipa rian ka van ṭuan chungah hin nu hi an ṭuan ve i a ṭha ko. Sihmanhsehlaw na lungtling ma tling lo ti ka hal hna sehlaw an rak ṭuan hlan kha kaa lawm deuh. Ṭuan lo i pastor ṭuan lo tein sayamah sibu te nubu an ṭhithruai church school an rak chimh kha ka lung a tling deuh. Ti hi kei cu ka hmuh ning a si. Cucaah cun Bible in han chuahpi bantukin nu nih pastor ṭuan hi Bible a um lo. Ordain kan pekmi hrimhrim khi cu a va hla tuk. Cucaah cun a si awk a si lo timi kan rak pemh lo ca le kan rak hngalh lo ca a si deuh rua i cucaah cun hmailei ah cun mah hihi cu tuah ti awk a si lo tiah kei zong ka hmuh bakmi si. Cuti ka ti ruangah nu hi Bawipa rian ṭuan kan onh hna lo si lo. Kan nautat hna zong si fawn lo. Kanmah nakin catang sangpi zong an ong ko lai i Bible sianginn ah cachimtu ṭhaṭha zong an si ko lai, ca zong an chimh ko lai sihmanhsehlaw vuanci zong an ṭuan ko lai ee vawlei uknak ah tamada zong an ṭuan ko lai. Mah kha a sualnak um hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Khrihfabu cu Khrihfabu a lu cu Khrih a si. Khrihfabu hruaitu pastor cu pa a si awk cu ai rem bak i Bible i a um tuning te si ti kha tlawmpal te keimah ka hmuh ning si ma cu ka palh deuh ma ka luan deuh ma cu ka thei lo. Ka bet ahcun ka hrawh dih lai ti ka phang e. Makhat i ning te khan um ah khan zu awk zong um lo, chap awk zong um lo tling ko rua te ka ruah i a vun chim chihmi cu Bible kan zoh lo caah si a timi nih khan tling te khan a vun huap i chim chap awk zeihmanh um lo a tling tuk. Tha tuk cun pakhat te ka vun chap than ta lai i tunai zong kha Sathong nih khan vun chim i ordination peknak kong kha tu ah ordination kan i pe i Reverend tiah kan au i kanmah kum rua hna Reverend vun ti hin cun chan chan cun tu hi keimah keimah kai mi se Reverend ti hi ka ngam sasai lo ka min long ka chim i Reverend ti vun i au hi ka ngam sasai lo i Reverend tiah i ti hi a ṭha ko maw hman lo ah dah ṭhat deuh? Reverend Reverend pek hi an rak kan pek hlan ah hin cami puai tu a si ko ti hi a rak nun ning cu lukong kong pali hrawng an rak thu i makhan i khan kan tuah i ka hawipa pakhat hoi na cu vei hnih a sung ordain kha i a rak rumra ngei rumra kha a rak ngei tuk e kan rak ṭih tuk atu zong ah hin atu atu an um ko rih rumra ngei ngai khan an tuah i tuah awk zong cu a si ve ko sullam ngei tein tuah awk zong cu a si ve ko i sihmanhsehlaw kan Bible ah hin Reverend ti hi a um hrim hrim lo i Pathian min caah hmanmi a si kha kan von hngalh tikah kan Khrihfabu kan chuah hnu ah hin Reverend auh cu kan thling a za tuk cang i zeitin kan tuah lai tiah consultation kan auh i ordain pastor kan i ti ko lai kan ti i ordain thawng dun ti ngaingai kha mi auh bal lo mi si caah khan kan i ruat kho lo i e vawlei cung nih an auhmi cio a si ko rih caah hin i au ve rih ko si kan ti i serem lo ngai in tu tiang hin kan auh kan i thleng kho lo i kan thleng kho lo a thlen awk zong kan thiam lo cu tikah cun a thlen zong kan thleng thiam lo i kan duh cu si hrimhrim lo Bible ah a um lo ti kha kan theih cang mah cun a hmaan lo ti kha kan theih cang i zeitin dah kan tuah hnga ti cu kan hngal lo i tu tiang hi lung awṭawm ngai in kan um ko tu nan han chuahpi bantukin kan fale kan nau nih zeiti tal in an thleng kho hnga dik maw cu kan thei lo i a rem cu kan rem bak lo ko hi. A chimmi tlamtling ko. Reverend ti zong cu kan hei chim lengmang caah khan kan ka khan a va luangmi si ko i Khrihfabu tampi nih cun pro pastor ti an ti. Pro pastor ti cu a san khanhmi kha pro pastor an ti hna i kannih ahcun pro pastor ti zong cu kan i ziak lo nain a hmangmi bu ahcun pro pastor ti kha an hman i an vai ziak ngai ko. Cucaah cun tu hin ordain timi hi hmang usih law ordain pastor Jacob Biak Lian ti bantukin ordain pastor Paul Ram Cung ti bantuk khan i hmang usih law hi thil hi a rak kal ko hnga ti hi van chim ka duh. Keimah duhning ahcun ordain ordain ti cu rian khinh ti si caah ani cu ordain kan in ti lo si cun ani cu rian kan khinh rih lo tinak ka si hnga i ordain kan tinak cu a sang hlei tinak nakin ṭuanvo pekmi si ti hngalhternak ah ordain pastor ti hi i hmang sehlaw a ṭha ngaingai hnga. Sinain Khrihfabu cu a donghnak ah kutthlir ṭhiamṭhiam le zapi hnatlaknak khan a kal tawn a hauh caah khan a va si hnga si ti kha U Thawng chimmi kha tlawmpal te ka van chim ve cu. Ordain pastor tiah cun a sau tuk lai lo maw? Ei au tikah khan ani ordain pastor nih tiah vun ti khi cu a sau deuh. Pastor tiah hman ko, pastor lawng hi i hman hmang cio ko si lo ta. Si, pastor ti hman kha a ṭha ko asinain ṭuanvo a ngei hei ti thleidannak ca khan Khrihfabu nih ordain an tuah, rian an khinh tinak ca khan ordain kha kan hei hman bia khi va si hnga. I ramdang pastor tampi cu ka hngal hna lo nain ka hngalh tawk ah hin pastor tiah khin an i au hna i sunglawi tuk ko. Kan i Laimi hi title masala he kan duh ngaingai. A cheu cu reverend ti lo ruang hna i bu chuakmi zong an um cu. Te khin kan um tikah atu na timi zong cu a ṭha si nain pastor tampi kan um tikah ordain si lomi pawl le ordain simi rian khinh khinh lo ti hei theihnak khan ordain ti kha hman ah a ṭha ve ko ka hei ti bia khi si. Ka hin halmi pakhat a rak ra i tunai zong kha kan chim pah ciami si ko natin ka vun nolh ṭhan ko lai i khan caan a rak ra i minu mipa pakhat khat cu Bible siang kai lio ah mi lakfa poih sual silole a on hnu zong in lakfa a poih sual hna i khakha pastor ah lak awk si maw, lak ah a ṭha an ṭuanter ah a ṭha ko maw ka vun chap piak siah cun Khrihfabu nih kan ngaithiam ko lai tiah vote pek i tam deuh me nih chungkhar chungkhat tam deuh ngeimi nih vote hei tei i Khrihfabu nih kan ngaihthiam tiah hei timi khi Pathian nih tah a lung kan tlinpi hnga maw? Si a ṭha bikmi cu va fiang ko i kha bantuk kha cu pastor lak lo ah khan a ṭha bik a si ko tiah ka ruah. I hi bantuk hi ramdang zongah tampi um i hi bantuk a cangmi ruangah hin Khrihfabu ai cheu hngalmi zong an um. E kan ngaihthiam awk si ko misual lawng te pe kan si cu Bawipa cung sual ngaithiamtu si ti lei shudong a kalpi mi zong an um ve. Cu hna pawl nih cun fak piin an vun dirpi i khatalei nih khan ah hi bantuk hi cu pastor ṭuan rih awk si lo tiah a timi zong khan um i a ṭhat biknak ahcun pastor cu pawngkam innpa chakthlang hi society community ah hin thangchiatnak a ngei lomi a fawinak cun a pianthar hlan kha cu pianthar hlan si ceih awk um lo a pianthar hnu boruak hi cu a credit a ṭhat ti lo caah pastor ṭuan ding ah hin cun a tlamtling lo ngaimi si hnga ti kha vun chim ka duhmi si. Kum khat kum hnih hna hei bar i bar hnu zong i bar hnu in hei cohlan ṭhan phun khi zei ṭhathnemnak le Pathian lei ah thian deuh hleinak um hnga maw? Kha bantuk i a fiang komi Bible sianginn kai lio te hna le vei te hna i tlukrilh a simi cu pastor kan cohlan lo hi a ṭha bakmi khi a si ko. I cun kan va ṭhit hna tu ahcun phundang deuh zong cu va si hnga i mu. Sihmanhsehlaw a kan bar i cu kum khat cu kan bar i cucun a thiang ti cu sualnak cu bar ruang cun a thiang ve lo i cucaah cun a ṭha bik cu pastor ah ding ah cun ka chim hmasa bantukin mi kan har tuk ruangah khan khan lo kan khan kan rak khan bia si. Bible nih cun a duh bak lomi si ko ti kha a fiangmi kha si. Ka pakhat hi cu kan van nolh ti lem lai lo. Ka si Bible pastor ṭuan ding hi Bible sianginn kai ding si ko natin a kai lo mi nih an ṭuan hi ta a ṭha ve ko mu ti ka si kan ceih ciami chim cangmi ka si. Kha sacun step pakhat kan hun kai ṭhan ta lai i hnu ah herh ahcun kan rak kir ṭhan te lai i office pahnih two offices ah khan pastor le deacon ti si. Nina hin min kan auh ning ah tu pastor le bishop bantuk kan kal bantuk hin mun chim ta rih usilaw cheukhat nih deacon tiah kan au i cheukhat nih Khrihfa upa upa anih upa anih tiah i au si. I upa ti hi elder deuh kha si lo maw? I deacon timi hi Greek in vun zoh tikah upa ti a chuak kho maw? Si, mi Bible ca Pathian zaangfahnak in kan thiam ca si loin Bawipa velngeihnak thawngin Bible ca kan let i kanmah cu kan thiam lo nain a kan tlangtlatu hi international in bochan awk tlakmi an si. Kanmah thiamnak tu kha cu va chim awk zong a tlak lo nain kha a kan hruaitu hna kan consultant pawl hi cu Greek le Hebrew le holh dangdang ah hin bochan awk a tlakmi sayate tang ah rianṭuanmi kan si tikah anmah fimchimhnak base khan ka van chim lai i kanmah hngalhnak kha si loin i atu i na vun ka halmi deacon deacon ti cu sal miriantu tinak si. Cun atu i Khrihfa upa kan timi khi elder ti si atu i kan Lai Bible ah khin deacon zawn paoh ah khan Khrihfa upa ti. Cun Mirang i elder a tinak pastor dirhmun zawn zong ah khan Khrihfa upa ti ṭhiamṭhiam. Mah ca cun zei nih dah a rak hrawh ti cun Bible kan rak Bible an rak leh lio i Greek zoh lo i an rak lehmi nih khan atu ah Khrihfabu kan cawnpiak tik zong ah khan Bible basic kan vun cawnpiak hna tik khan a ṭhohṭha pakhat hmanh um ti lo. Asinain atu kan lehmi tu ahcun deacon kha deacon bak kan ti i elder kha elder tiah kan ti tikah cawnpiaknak khan a vung ṭha cang. Cucaah deacon timi biafang hi Khrihfa upa ti aa chuak kho hrimhrim lo. Deacon ti cu cabuai rian a ṭuantu, mi riantu, rawl petu, servant, sinum rian a ṭuantu, cabuai a khingtu, pastor nih phung a chim khawh nakhnga ding caah thil le ri a rak Kawl holh ka chim si cun state a rak khintu ti khi deacon nih rian cu si ti kha van chim ka duh. Cucaah cun deacon cu Khrihfa upa ti a chuak kho hrimhrim lo. Khrihfa upa na ti si ahcun elder timi ah khan ai vai khat lai pastor he ṭantu si cang hnga ti kha van chim ka duhmi si. Cun nihin i upa ti Khrihfa upa ti hmangmi hna pawl hi deacon an ngei lo ti hna. Si, manza cun atu i Khrihfa upa ai timi hna hi an ti duhmi cu deacon khi an ti duhmi si hnga nain a ṭam khan i palh. Cucaah cun ninan Khrihfa upa timi hi hman ti ding si lo. Zeidan hman awk si cun deacon le pastor deacon ti khan a kal awk a si ti kha mah kha fiang hna selaw Khrihfabu ṭhithruainak ah a biapi a rak ṭha tuk hnga. Cun Khrihfa upa timi biafang kan hman ca zong ah hin deacon pawl nih pastor uk an i timh tawnnak hi makha biafang zong nih khan a ṭhithruai sualmi hna um rua ti hna hi a caan ahcun ka ruat tawn. Upa tiah cun tu na chim ning si ahcun upa tiah cun pastor zong kha upa si caah khan an zapi in upa an si dih pastor an si dih lai i level khat an si level khat an si dih lai i an Khrihfabu ah elder sorry deacon an um lo um lo tinak kha tinak si office pahnih tling ti lo i office pakhat lawng ngei tinak si hnga. Nan anmah ti duhnak ahcun pastor he kan i tluk ti kha cun ti duhnak cu si lai lo tham kha an cawh ko cu tam an cawhmi nih khan zeidah a hei hruai chih ti ahcun deacon a simi nih khan biafang hmanmi na palh ruangah khan an si lomi sin tiang an kainak kha biafang hmaan lo an hman ca khan si. Biafang nih hin thil hi rak hrawh taktak biafang pakhat nih hin thil hi tampi a ser i tampi a hrawh. Cun deacon nih cun tah Khrihfabu ah zeidah a rian bik le zeidah ai hmaithlak bik a si hnga? Si Bible ca fiang ko i deacon cu a rian biapi bik cu lamkaltu dal ruk na rel si ahcun deacon a rak chuahnak cu apostle pawl nih Pathian bia an chim i thla an cam khawh nakhnga ding caah thlarau a khatmi a fimmi pawl kha cabuai lei tawlreltu dingah thim hna u tinak in deacon ti ai thawkmi si caah Khrihfabu ṭhithruainak zongah ani administration lei ah lo ah ṭuanvo an nei lo. Khi Khrihfabu tlangtlaknak lei khin ṭuanvo zeihmanh an nei lo. Cun phungchimnak lei zongah hin ṭuanvo zeihmanh an nei lo. Ṭuanvo an neihmi cu Khrihfabu ṭhihruaitu admin a tlaitu hna thlarau lei le nun lei i thazaang fak petu hna pastor te a hnulei i cawṭhoh nokhan i a ummi pawl minung khi an rak si. Kan pastor pa zalong tein kan pastor te nih Pathian bia nan kan ṭhithruai i thla an kan campiak i Khrih mui keng lei in lam an kan hruai khawh nakhnga ding ca a herhmi thilri vialte zohkhenh tlangtla mibawm hnulei sport a petu a thohderhtu khi an si ti kha tawinak in van chim ka duhmi si. Fawinak in thilri lei zohkhenhtu khi an si hnga ti kha chim ka duhmi si. Okay, mo van hal ta vela. Atu ah Khrihfa upa te an i tam deuh cu an rak hman i tu zong an hman peng si. An hei sak duhnak Khrihfa upa an ti duhnak kha cu deacon rianṭuanmi hna kha a min dangpi khan an hei bunh bia si ko lai. Bible an rak lehnak kha ai palh caah khan mah te khan an rak cawnpiak hna caah khan a sal. Si kun ahcun deacon timi cu ta ben ah Laiholh in tah a dang in cian ngen pek hong na kan ngei ma? Zeidah bunh awk a ṭha ma si lo le deacon ti cun dah hman ah ṭhat bik ko? Si, mihi Bible ca kan leh ah saupi kan ruat i Greek i kan Greek deacon kha bawmtu ti zong khan va thlen khi phuah dingmi cu bia cu zeiti paoh khan va phuah khawh kha si ko. I upa Khrihfa upa tinak i a ṭha deuhmi a nai deuhmi biafang kha va phuah khawh si ko nain kan phuah lonak a ruang cu hi thlarau laksawng a simi dirhmun a pekmi evangelist kanmah holh si lo evangelist pastor zong kanmah si lo mah cun missionary zong si lo mah cun missionary cun pastor bishop kha bantuk pawl kha amah mirang in kan hman ko tikah khan deacon zong kha kan va leh lo nak a ruang a si. A deacon kherkher va leh hei ti bantuk hai kaih lo caah atu Bible ca kan lehnak ah hin pastor, missionary, evangelist, cun bishop, ma cun elder, deacon ti ka direct lo khan consistency ki thlen nawnnak um lo khan um seh tiah kan ti bia tu khi si. A ṭha bik cu deacon tiah hman i deacon sullam cu cu si ti ah hin rak ṭha ko. Deacon tu kanmah holh ah canter cio ding kha a ṭha ko ti kha kan ruah caah deacon in kan kalnak a si. Sap duhmi um rih maw? Siahcun deacon kan thim tikah hin deacon kan ngeih hna tikah hin nupi rak ma balmi a pianthar hnu ah mu bantuk pawl hi thim ṭhan awkah le cun deacon i thim ve awkah hin a si kho maw? Bible caah cun nupi pakhat lawng ngeimi si lai tiah ti tikah khan. Si kan Bible ca hin pastor rianṭuantu ding le deacon rianṭuantu ding hi a hlei tein Bible nih a chiah. Zeidang he hmanh khin ai khat lo. Cucaah cun deacon zong hi a rian hi biapi ngaingai ah a chiah i cucaah cun deacon zong hi quality a tat mi te um ve. Cucaah cun nupi pakhat lawng a ngeimi si lai a ti innchungkhar ṭha te a zohkhenhmi a si ve lai tiah ṭha tein a fale nih a aw an ngeihmi a si lai ti tiang zong cun innchungkhar khar kong zong te zong kha a tial ve ca cu zei si hmanh ah deacon zong hi a tluril lomi a si ah hin a ṭha. Ka chim hmasa bantuk khan khua pakhat hoi hna ahcun Khrihfa upa pakhat cu nupi pathum hrawng a ngei i mi cu an um ti lo caah cun amah cu church chairman cu ṭuan zungzal ve ko i khakha um a rak um ve lo awk rak ṭha lo ṭuan lo awk ṭhat ve lo tikah khan a rak ṭuan e si ve ko i chim duhmi cu kha bantuk minung kha cu kha bantuk phun kha cu Khrihfa rian hi dekhon thengmang ka lawng kha a si lo i ṭuan awk kha a tam tuk caah khan a tampi cio ko caah khan dekhon lo te khan rian tampi a kan bawmh khawh ko a ṭuan khawh ve ko caah khan dekhon min te kha cu a put lo ah a ṭha ko ti kha Bible ning deuh cu a si. Can a rak tli manh ngai a tawite rih rih tek ruah cu kum sim hmanh ah lungsau tein ngaimi zong rak ngai rih ko law lungsau tein kan vun ceih rih ta rih ko lai. Hihi kan ram ah herh ka ngaimi si caah. Cun deacon rian timi cu tu chim bantukin deacon cu bawmtu a si ti i bawmtu tinak si i Khrihfabu i pastor te bawmtu si awk a si kan ti natein nihin ah Khrihfabu tampi ahcun kha deacon board kan ti lai cu deacon a phuai a si pawl kha Khrihfabu a ngeitu bantuk ah um in pastor kha hi na hlawh pek in hlanmi a lohtama pakhat asilole hi company pension nih manager khanhmi phun i ummi hi a tam ngaingai i cu deacon pawl nih tuah timi lawng tuah, tuah hlah timi lawng tuah hlah an timi tuah lo, phungchim an ti lawng ah chim, chim hlah tiah cun chim lo phun i um hi titin dah kan remh khawh lai, remh awk a herhmi tah si maw? Hi cu zei in a rami dah si tiah cun ram tiluan nih a kalpi i a hlan i Khrihfabu a rak dir hmasami pawl hi Bible i a kal lomi Khrihfabu lawng te an rak si. A hlei in kan kaltakmi hna Baptist pawl hi Bible kal ning in Bible ti ning in a ti lomi lawng te an si tikah anmah nih hin a phunphun piat an hin chuahpi i kan u len rak si caah khan kan chuahtak hna hnu zong ah hin an zimang kha zeimawzat cu kan i chuahpi peng i mah kha thurhnawm kan thenhnak ah hin kan caan cu dih ko ahcun kan thenh khawh lomi kha a tam tuk. Bu ngan pipi hmanh in kan ti mah ti khan kan member hi biatak kan cawnpiak hna zong ah hin kan rak chuahtakmi hna bu saṭal le design thiamthiam influence khan kan kalnak nih hin biatak mui hi a phenh pi ngaingai mi nih khan a vun chuahpi mi si. Deacon cu mi bawmtu a si bantukin mi bawmtu nih cun zeitik hmanh ah Khrihfabu hruaitu a simi a lu bik Jesuh minung mithmuh i hruaitu bik a simi pastor lonh in zeitik hmanh ah um awk hrimhrim a si lo. Ne nih deacon board ti i pastor kha company manager bantukin a ruatmi pawl khi mi zeidan si ti cun Bible a thei lomi Khrihfabu kong lo ah tabaw paoh lomi Bible biatak cawnpiak lomi Khrihfabu deacon pawl in a chuakmi zawtnak a si ti kha chim ka duh i cucu nihin Laimi a tam deuh piangthar bu kan timi zong kha piangthar lo bu saṭal design khan kan kal dih i ma cucu kan zawtnak lak i a piahtana bakmi ramdang kan kal zong a piahtana bakmi cu uthawng maka kha piahtana kha phisin a har taktak. Kei ramdang ka kalnak ka timi cu deacon pawl phungchim ding zong lungwah nan si lo, deacon hi phungchim rian nan rian si lo ka ti peng hna. Kan i kan Khrihfabu deacon phung an chim bal lo, nan rian te kha fel tein ṭuan ko u tiah Bible a thei lomi nih phung nan chim lengmang hi a si lo dawk in kan chimh peng tiah ka ti hna. Tette va khan ka phun dang si. Bible a cawng lomi deacon sawsawh i phungchim lengmang te hna carel bak men si tu ahcun phun dang si nain a tam deuh cu an rian zong kha si lo caah khan deacon nih hin pastor rian hi an cu i pastor uktu hna an dir tawnnak hi Bible biatak an theih lo caah a si ti kha tawinak in vun chim ka duhmi si. Hita deacon nih khan tahchunhnak ah pulpit committee ti bantukin hei dirh phun in caan thiah le vialte phungchimtu phungchim thiah zong kha deacon nih hei thiah ti bantuk tuah hna khi tah a um awk si maw? A um ma ṭha deuh um lo dah ṭha deuh? Makha zong kha liberal sata lawng te si. A sining ahcun piangthar bakmi Bible a fiangmi Khrihfabu ahcun pastor bak nih khan phung a chim awk si ko. Pastor bak nih khan phung a chim awk si. I pastor nih khan thlarau ti le rawl kha pek peng awk si. Mah tu khan pastor kha pahnih pathum an si siah cun pastor nih hei share hna seh caan a share hna awk si. A share hna lo hmanh ah khan amah lawng hmanh nih khan tinṭan a ne zong khan caan a hman awk hi a si awk a si ti hi Bible ka hmuh ning a si. Cun ramdang i pastor Khrihfabu tampi hi hi an pastor pawl khi khual an tlawn dah ti dah lo ahcun pei an no deuhmi pastor nih khin zeitik hmanh ah phungchim an chaan hna khi a bengbai taktak bengbai taktak si. Cucaah cun pastor cu Pathian bia turun zohkhenh a si caah pulpit committee te hna i ngeih i deacon nih hi savo phawt i phawt kha cu lu hmuh yi ai hruaimi bu kal ning a si ti kha vun chim ka duhmi si. Rang tein kun hal rih ko lai hal ding tam tuk i tu hi US lei zong in a rak ra thluahmah i dangdang biahal ding zong hi a rak ra thluahmah i um, cheukhat Khrihfabu ah ummi cu pastor cu thlarau lei lawng cun deacon nih a dang administration vialte le phaisa lei zong siseh tawlrel dih ding tuah dih ding a si. Pastor cu phung lawng chim lai, thla lawng cam lai, zeihmanh ai ceih lai lo. Biakinn saknak kong zong ah zeihmanh a tlangtla ve lai lo ti bantuk. Biakinn hmun cawk le cawk lai lo zong kha zeihmanh theihter ve lo. Amah umpin um i tikhin deacon nih zong vialte ceih dih, admin kong ah zong vial administration administration paoh kha tlaih dih hna hi ta biblical a si lai Mei maw? ah hin deacon hi hlanlio i Khrihfabu ah hin zeihmanh admin ah hin an rak i tel hrim lo. I admin vialte controlling a tuahtu hi pastor si awk si. Mah tu ah khan pastor kha phaisa lei ah hin involvement tu kha tampi ngeih lo ding tu kha si. Phaisa keng kan si awk si lo. Phaisa kha kan kut in kan tongh awk si lo. A ruang cu phaisa tluk a fawi tuk caah kan nih cu thianghlim ding kan um awk si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih zeidah tuah lai, zeidah kan ti awk si ti vialte chunmang le rianṭuannak vialte kha khoika tangah dah um awk si ti cun pastor administration tangah khan a um hrimhrim awk a si ti kha chim ka duhmi si. Chap ding ma. Ma cu le cun RC pawl khi a ṭha ngai a tit lai ti mi khi anmah nih tlangtak ko hna cu. E, RC pawl an te seh i an tlangtak ning cu ka hngal lo nain a tlangpi thu i kan nih i RC kong kan theihmi cu ani cu one man dictatorship a si. Khakha kan si fawn lo kan nih kha. Khakha kan chim duhnak kha si loin pastor ṭhithruainak in deacon pawl tu kha an cawlcangh awk si ti tu kha kan van chim duhmi kha si. Cun pakhat tein deacon hna lakah a lu ngan bik ti phun in church chairman tiah vun ngeih i um hi Khrihfabu ṭhatnak ma cang deuh maw Khrihfabu buainak dah chuahpi deuh ngeih ah ma ṭhat deuh ngeih lo ah dah ṭhat deuh cun pakhat si rih selaw cun US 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 len a rak rami miphun si church chairman hi tlangval nih tah ṭuan ah ṭha ko maw? A pahnihnak mekhun kha cu a pakhatnak nih khan a thah lai te ka zumh i leh a hau ti lai te ka ruat lo. A pahnihnak mekhun kha cu pakhatnak cu church chairman ti hi Bible ah a biafang hrim hrim a um lo i meeting chairman kan ti tu ah khan cun va ṭha sawk. Meeting chairman kan ti si ahcun meeting kan tuah tikah general meeting kan tuah tikah chairman a vun ṭuan hnga ti si ahcun cucu meeting chairman kan ti ahcun a ṭha a ṭha sawk. Sinain chat pumpuluk i chairman ti hrimhrim hi cu Biakam Thar Khrihfabu he cun ai ralchanh bakmi a si. Cun practical letway i kan zoh si ahcun nihin Khrihfabu a buai cemnak zakhat ah 50 hi chairman in a chuakmi si. Chairman le pastor i pehtlaihnak a sinpit lonak in zakhat ah 50 piatana hi chairman in a pok pengmi si. Zei ruang dah a si tiah cun chairman cu layman Bible thei lomi an si. Bible thei lomi an si tikah Khrihfabu nih khan anan ka pek dih pung ti pungsan khan a ruah. Bible a thei lomi pa nih khan hi member vialte nih hin anan ka pek dih tiah ruah tikah a caan ah cun Bible thei lo khan pastor a pastor a tukhal pa kha uk ai tim. Ma cu uk ai timnak khan Khrihfabu piatana chuak lengmang. E saduh ka vun thah ngaimi cu chairman timi biafang hi tlau selaw chairman timi min title hi tlau selaw Khrihfabu piatana zakhat a sawm nga a dam lai. Hi vawleicung Khrihfabu vialte an piatana zakhat a sawm nga hi chairman le pastor an i pehtlaih nak a ningcan lonak a chuakmi lawng te an si ti hi a tawinak in van chim ka duh i cucaah cun Pathian bia rak ngaimi hna thazaang pek kan duhmi hna cu nan Khrihfabu cio ah hin chairman timi hi chairman timi title position hi um hlah seh. A um sual pingpang zong a si si ahcun chat chairman ti loin meeting chairman ti seh law cu deacon nih a tuah tik man oh kei cu ka pastor pa tang i rian bawm duh ka si ti kha philh bak hlah seh law cu ahcun Khrihfabu cu a kal a hmaan ko hnga ti hi thazaang vun pek kan duhmi hna si. Zeicahtiah cun Bible a thei lomi nih Bible a theimi pa a uk a si siah cun kha Khrihfabu kha Bible ning in a kal awk ahcun a har ngaingai. Amah balte pakhat um vemi cu pastor lei in zeidah vung um ve ti cun pastor te hi layman pawl nih khi hun tlangtlaknak kan daithlan a si siah cun pastor pawl hi te kan ti lai kan dirhmun kha a luai tung sa in duh paoh in a hmangmi pastor kan um kan si ve lo ding tu kha pin kan i ralrin awk a si ti tu kha a tawi tein van bet chih ka duhmi si. Culo paoh hin ah siah cun chairman timi hi um loin meeting chairman kan ti sele ti awk kha hmanh kha Bible a um lomi si caah deacon pastor ti hin kal selo Khrihfabu hi a tluang cem hnga ti hi tawite vun chim ka duhmi si. Hi cucaah cun tlangval nih chairman a ṭuan kho maw ti kha cu kha na biahalnak nih khan a vun thah ko lai tiah ka zumh. Mah hi kan kaltak min Khrihfabu a voi khat te a rak buai bal mi si. Maka ka piahtana kan rak tong i layman pawl chairman kha an rak lar tuk tikah pastor ka duh paoh in rak tuah kha rak si. Cu tikah cun pakhat te a vang chuak ta mi cu church chairman cu church pastor si seh ti an van ti bal. Mah kha caan te kha khua hi a hung dai ngai Khrihfabu hi. Church pastor pi kha church chairman kha a kemh. Mah tikhan amah nih khan hruai. Mah khan layman kha vice chairman ah khan a cang. Mah nih khan um lo caan tu khan amah nih hei chuan. Meeting kha kha amah nih hei hruai. I ka hei chim duhmi ve cu zeicahtiah cun chairman atu i kan Khrihfabu chairman a ṭuanmi hna i an hmaan hmaan lo an ṭha ṭha lo ti kha chim duhmi si hrimhrim lo i Bible umkal ning kha kan ceih bia kha si mu. Bible umkal ning kha kan ceih bia kha si. Khrihfabu ah hin chairman min hi a um bak lo. Cun an i ṭhithruainak zongah Peter chairman si ti zong um lo. Bible zongah khan lamkaltu zongah chairman an nei lo. I kumkhua in maw zei thiang thlarau laksawng an co ning in maw Bawipa an an i hman ning khan an rak upat cio ko hna. Cucaah cun cu bantuk tein Khrihfabu hi khi min kan i pek tik paoh hin kan nih hi umtu kan thiam lo. Kan min kan van i pek tik paoh hin umtu kan thiam lo. Atu a hlei in ramdang Khrihfabu zong hi an si ve. Secretary hei ti bantuk chairman van pek ah khan cun naingan zi hna an i tuah. He keimah ka hmuh ding a si ti bantuk te hna khan an i tuah i hi hi reng hi Khrihfabu ah hin kan um lo hi ahin Khrihfabu hi a dam bak ko lai ti hi a chim bantuk khan kei zong ka ruah ve caan hi a um ve tawn. Cuti ka ti tikah nihin a ṭuanmi hna hi an ṭhat ṭhat lonak kong kha kan chim bia ka si lo ve phung a tlangpi khan kan hei chim bia ka si. Si nihin ah hin nan chim bantukin si lo si lo hei ti ko usih law um awk si lomi kha masala kan theihmi tam tuk ruangah hin hnu ah hin buaipi le tikin buainak phunphun zong Khrihfabu ah a chuakmi si i Bible ah office pahnih rianṭuannak pahnih um bantuk te hin pastor kha pastor tein hruaitu um sehlaw deacon kha phuikhat tein deacon kha a bawmtu dingah um ve hna sehlaw Pathian kal usilaw Khrihfabu hi mitthlam un cuanter ah hin atu nakin kan ṭha deuh lai tiah nan zum maw? Si si mah khakha chairman timi title va phio top lawng khakha cu bawmtu si hnga i a biapimi cu deacon vialte zong nih hin Bible khan fian a hau i kannih deacon an kan thimnak a ruang hi thlarau na khatmi kan si caah cun hawinak in khuaruat kho dingin pa thlarau nih fimnak pekmi kong thang a ṭhami Pathian a ṭihzahmi kan si caah thimmi kan si ti hngalh buin kannih kan rian cu hi kan tukhal le Khrihfabu ngandamnak hnga ding caah a ṭhohderhtu kan si ti an hngalh bu i chairman timi title a lo a si si ahcun Khrihfabu kal ding cu a ṭha taktak lai. Hihi ruahchannak hrim ka ngei. I cucu kan hei chim tikah atu i thawng ti bantukin vawlei cung Khrihfabu vialte piahtana khan kan hei chimmi kha si. Cun bik cu Bible le um lomi a si caah khan kha pawl kha masala lenglei i idea chuakmi phuahcop an si ti kha kan vun chim duh bik cemmi cu si. Cun pakhat deacon kong he pehtlai ri in chan chung deacon ti bantuk asilole nu deacon nih hei thim ti bantuk hi ta biblical si hnga maw? Chan chung deacon pek hmangmi hi Zokhua peng lei hi si hna kaw zei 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 thin dik an i pek ning hi keimah ka theih tawk ahcun Zokhua peng hin ai nan vei rua ka timi hi. Macun mi e peng nih nin kan cawn cu. Oh, peng peng unau kan si tikah va cawn liang ma si ko si ta si. Chan chung Khrihfa upa he khoika dak kai kei keimah Zokhua peng pastor ka tuan lio ah hin a rak chuahpitu hi Reverend Zing Ceu si. Tu cu kan thih tak cang. Mah hin Zokhua Khrihfa upa Zokhua Sa Sang Fen he rian a tuan ṭimi upa pastor reng bak khin si. Van zoh ah hin tulio pastor nakin pastor an lo deuh. Mah Khrihfa upa pawl kha makha pawl kha Pathian rian ṭuan zong an duh bak, an i pumpe bak. Makha a zoh a zoh hna i an lungtlonh a hau ti phun khan a ruah tikah Zokhua khan pahnih chan chung Khrihfa upa pek hna. Makha Zokhua pek cang hnu ahcun malsawm zong an duh ve cang. Vantlang zong an duh ve cang. Zokhua peng khua 14 nih khan um ve cio kha an duh cang. Makha kha zei dah khi a hei chap chih hna tiah cun an thih hlan lo thar pek ding. Mah cun a si kho cun thlacam pui cup paohpaoh pastor um lo sual ahcun makha kha Khrihfabu ṭavuan kha pastor tluk te khan an tuahter hna. Mah ti khan ṭuanvo ngan pipi zong kha an pek ve hna i anmah zong nih khan degree pakhat tluk an ruah ve makha. An thlan lung mat ah chan nun chung Khrihfa upa ti bak kha ṭial ding kha pe ruah a si. I a sullam cu mah hihi kan phuahchommi lawng te si. Biatak kan rak hngalh lo caah le Bible kan rak pemh lo caah le Khrihfabu kong kan fian lo caah khan ruahnak in a ṭha ṭheo lai tiah kan rak tuahmi lawng te a si. Minung lei hmuh a ṭha ngai ve ko, a sualnak um theng lo. Asinain Bible he a um lomi kan rak tuahmi ka si caah khan kan palh deuh ko rua ti cu kei zong ka ruah ve tawn. Tu comment ah pakhat a rak rami ah indirect in ka vun chim si ahcun Laitlang khuate ahcun church chairman ti bantuk hi um lo cu si kho lo. Nain ram lam ram thumnak ahcun chairman hi buaitertu ngai ah a cang ti ti si i ve han ta Laitlang khuate lei hna ah hin Bible ca zong ah kan hmuhmi cu mission field an kal i missionary journey an kal i thawngṭha an chimh hna i Khrihfabu dirnak khan elders le pastor an khinh tak hna i an kal tak hna ka dang an kal tak hna kha phun ka si i deacon an thim hna ti kha kan hmu bal lo. Kha bantuk phun khin khuate le Khrihfabu hme tete zong ah hin pastor ṭuan ding ah cun tu kan chim bantukin Bible siang hi ong thengmang ti kha va si lem lo i cun Zeiti lai a herhnak ahcun tu i Siathong nih chim bantukin a herhnak ahcun a gift zong kha hoinak tlawmpal te a ngei deuh phun kan hmuhmi hna kha cu deacon si lo khan pastor khanh top i pastor ti cu lahkhah i ruang zong kha si lem lo i lahkhah i lo zong khan pastor khinh top tikhin an khua khuate i inn thum inn li sinah zong khan pakhat kha anmah lak i a fit deuhmi kha pastor hei ti ko ah khan a ṭha deuh hnga maw? A ṭha a ṭha khatalei a ṭhatnak tampi ko hnga asinain pastor timi atu i kan thinlung ruah ning ah hin pastor kan vun ti paoh ah hin zei nih dah dawi colh cun phaisa nih khan a dawi colh ve lahkhah kha. I a ruang cu pastor i a lo cu Khrihfabu a si i pastor cu Khrihfabu nih a cawm awk si timi lungput kha a nun peng ve caah khan pastor ti vun khinh awk kha a vung har deuhnak a si. Cun pastor te kan vun khinh hna cangmi kha an chan chung pastor kha an si kha hau cang. Cu tikah zeidah vung um ve tiah cun kha Khrihfabu a dir ka te Bible sianginn tin Bible siang te tlangpin ka hei ti ko lai tintan tampi training a kai lomi pa kha pastor min kan vun bunh tikah kum nga hnu i an Khrihfabu chung i hi pastor laksawng zong a ngeimi a cawngmi pa a hung chuah tikah khan mah kha zohchih khan Khrihfabu vun dir le cangka tein kum hnih thum ca khan pastor timi biafang min bunh kha kan vun ngamh tawn lonak a si ti kha van chim ka duhmi si. I minung cu ṭum lei a sang i ṭum lei hi kan celh lo i kai lei tu kha duhmi kan si. Pastor ti cang hnu i pastor vun ti ṭhan lo kha khi thinlung ah khan a nuam min ruah cio a si lo caah khan khuatelei ah khan fawi tein pastor na si lai pastor na si lai ti kan ngamh tawn lonak kha si. Khanak cha cun lolo se piatana phisin tu ding ah khan run i bultawl rih ko law a tlawn tun kan in tlawng hna lai i cun cu zam in um tikah ti tu kha kan hngah tawn hna nak a ruang si. Eh, nu Khrihfa upa deaconess ti hi tahchunhnak an lak cemmi cu Rom dal 16 caang khat caang hnih caang thum kha si. Phoebe kha deaconess a si tiah minung tampi nih an lak i Khrihfabu chungah hin deacon hi pa lawng si lo nu kan thim ve hna awk si tiah an ti. Asinain deacon Phoebe kong kan zoh tikah Phoebe nih rian a ṭuanmi zei dah si tiah cun apostle Paul thawngṭha an chimnak i chuankhin herhmi tete a bawmh a chanh hna khi si. Mah cucu Phoebe he an ṭuanmi rian ai khatmi cu nin kan nu bu pawl nih an ṭuanmi le Phoebe rian ṭuanmi kha ai khat bakmi si. Cucaah cun deaconess ti a hmannak a ruang cu rian bawmtu sal apostle pawl nu sinak in a bawmh ve hna. Nu zong hi apostle pawl rian ṭuannak i bawmchantu a san an tlai ve tinak caah khin deaconess ti kha sal timi biafang kha a vun hman ve nak a ruang si. Khrihfabu ah hin ne nih nubu department kan in ngeihmi hna hi atu i Phoebe dirhmun ah hin nan i khat ko ti kha vun chim ka duhmi si. A min bel a min bel cu deacon tiah auh lo ding. A min tu hi cu deacon tiah auh loin nubu department ti nu department ti kan auhmi hi a ṭha ko. Zeicahtiah cun zei ruang dah cu fak pin ka vun dirpi ti cun deacon nu a simi qualification kha Bible dang ah khan um ti lo. Hi zei ruangah dah deacon timi biafang kha nu ca a vun hman ti cun rian bawmtu sinak khan a vun hman i qualification kha chim ti lo caah khan khi Khrihfabu i nu deacon um ding kha apostle pawl nih an rak tinhmi si lo caah ti kha fiang tein ralṭha tein chim awk a ṭhatnak a ruang si. Dang ah kan kai cang ko lai tu cu Khrihfabu i ṭhen le i ṭhen lonak kong sang seh law bu chuah hauhnak le hauh lonak kong le kan vun kal lai i Pu Thawng he thei le pakhatnak ah kan thoknak ding caah Khrihfabu kan i ṭhen tikah hin doctrine ruangah si lem loin kan holh ai khat deuhmi ti bantuk le kan peng kan tlang ti bantukin Khrihfabu a dir cuahmah mi hi biblical si maw hei ti ko si law a ṭha maw? Khrihfabu hi Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah hin i ṭhen hi a um lengmang i kan hramthok tein. Sinain Khrihfabu a rak i ṭhenmi Khrihfabu tuanbia ah hin miphun a um lo. Cun minak mirang ti a um lo. Holh zong hi a um lem lo. I atu kan chan ah hin holh in siseh, miphun in siseh, a tlang in siseh, a hong um lengmang i a ṭha maw ṭha lo ti cu a phi cu kan chim kho tuk lai lo nain Bible ning cu a si hrimhrim lo i Bible ah hin nan zumhnak ai khat lomi cu le kal ning ai khat lomi cu thaphu i bat ti hlah u, rian ṭuan ti hlah u tiah Cathiang nih a kan chimh caah doctrine ruangah kan i ṭhen bak awk si. Doctrine ruang i kan i ṭhen hi a herh ngaingaimi si. Asinain Laimi lakah cun kan piahtana pakhat cu holh a um ve caah hin zeimaw caan ahcun holh kan i theih lo si ahcun kan i theih lo taktak a si ahcun holh hi a um ve awk zong a si ko rua ti hi ka ruah caan hi um. Zeicah theih lo cu pumhṭi awk a ṭhat lo caah. Cucu dah ti lo ah hin pengtlang miphun ti bantukin kan i ṭhen awk a si hrimhrim lo i i amah belte khua pakhat ah a sang tete in um awk kan ṭhat a si ahcun sang tete Khrihfabu kan i ṭhen kha cu hmunhma nih a ngeih caah a si awk si. Cu dah lo cu zumhnak kong le doctrine kong dah si lo ahcun Khrihfabu hi kan i ṭhen awk a si lo. Sinain doctrine kan i khah ti lo hnu ahcun kan i ṭhen hi a ṭha bik i Laimi cu doctrine i khah lo i um ṭi ṭung asinain zeidang piahtana ruang i i ṭhen kha kan i foih tuk i kan i ṭhen awk ding a biapi bik cu doctrine tu hi a si awk a si ti hi kei cu ka hmuh ning a si. Kei cu ramdang ah voi tampi ka chim cang i ka van chim ṭhan ko lai. Kei cu ka tlawmpal te ka bia ngaih a nuam lo deuh lai. Nang cu duhsah tein na van chim i kei cu fak deuh in ka van chim lai. Na ca ngaih a har deuh zong si le zeiti awk dah ṭha ka chim ve fom lai cu ta ka chim ko e. I nihin Laimi Khrihfabu ka zoh ka zoh ti cu kan hmai ka ummi si ko ca va ngiat tuk hlei zong a haumi si lo i AG hi peng le tlang Khrihfabu nih ṭhen lo. Keimah ka hngalh khawh tawk ka palh si ahcun hi tlawm tete khi cun vum lai nain a fapi fapi khan nan vun ka ngaih piak lai. AG hi peng le tlang in zeitik hmanh ah an i ṭhen lo. Cun UPC chin chin cu a peng le tlang nih cun a hner bak kan hner hna lo. Gospel zong nih ṭhen lo, revival zong nih ṭhen lo, cun the church zong nih ṭhen lo, Sabbath zong nih ṭhen lo, believer zong kha peng le tlang an i ṭhen lo. Peng le tlang i ai ṭhenmi hi liberal Baptist an si. I khi a ruah zia ka thiam u ti zong cu kan nawlnak hna cu si lo nain a zeiti nin ka ruah zong ah khan a simi si ko caah liberal nih hin zumhnak kong ahcun thil sual tam tuk khi an chuahpi. An nih hi kum za zong ah kan piak kho lai lo. Khrihfabu kalnak ahcun an nih a hmaan lomi kan pa le pawl i ci ṭhalo an kan chiahtakmi uthawng nih hi kum za zong ah nan run hnawt kho lo hrimhrim. Cu tluk cun a sual. Atu ramdang i peng le tlang i Khrihfabu a cheutertu hna hi Laitlang i ummi liberal pastor lawng te an si. Tahchunhnak in mi a peng pastor an kal siah cun an va chimmi cu mi a peng ten dir uh ti kha si ko. Senthang peng pastor an kal si cun Senthang nanmah ten dir uh, Zophei an kal cun Zophei nanmah ten dir uh. Nan chaw le nan va hi peng le ram caah san a tlai lai ti tiang kha nainganji lulu bata yi lulu an va ti hna nakin ramdang vialte hi holh nih a ṭhenter dihmi hna si. Mati chimmi hna kha liberal pastor lawng ten si dih. Kei nih cun zei ka ti hna ti cun politic church ka ti hna. Naingan hi base in Khrihfabu tiah ka ti hna. Ka cu Jesuh nih Khrihfabu ka derh lai timi kha an si lo. Jesuh nih Khrihfabu ka derh lai timi chungah hin minak, mirang, mifim, fim lo, misifak, mirum, vialte i fonh dihnak ram tu kha Khrihfabu si. Nin kan Khrihfabu i ka chim pengmi cu unau kan si ti hi ka chim peng. Keimah duhnak le bang kan Khrihfabu ah hin khi te kan ti lai kan mah nak khi Laitlang si lo mi lamhla deuh zong khi ra hna si lo mah nih cun pastor kan tuan piak se ti khi ka duh cu. Hi kan Khrihfabu ah hin hi kanmah he ci le ruang le peng le tlang ai sai lomi pa nih khin rak kan uk seh, rak kan hruai seh. Mah nih khan zeidah langhter cun mah Grace Khrihfabu hi thisa nan kal lo, thlarau le biatak nan kal ti uthong ke cu kan fiang hna seh ti ka duh cu. Cun hi Grace Khrihfabu tu tiang hi fakpi kan au mi cu peng um lo, tlang um lo. Cun aho paoh zong hi rau law nan ning a ṭi lai lo. Na khua min um lo zongah na u ka um, na nau ka um ti kha keimah pumpak lungput kha cu si. Cucaah cun Khrihfabu ah hin tahchunhnak ah kan holh kan i theih khawh lo zin pan tu ah khan cun holh ai thei kho lomi cu holh ai thei khomi he i pumh cu na bia bong khan a hmaan nain tahchunhnak ah Hakha kan rak rat tikah Hakha holh hna kan i hrawm ko si ahcun khi mah khan zalong tein a bia tu nih khan a bia le thlarau tu nih khan unau i a kan canternak hi mah kha si awk si. A dong thlarau khi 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 a tipi thlarau cun zei zei thlarau nanmah lei ti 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 bawinu thlarau bawinu tiva cun a tlang thlarau hrawnghrang nih fonhmi kha cu kei cu ka duh lo sia peng. Kan dawtnak hi zeihmanh a si lo, a bia le thlarau ruang ah si. Hi ka va se ca na ti nih khan eh hna ka ka buai lo hrimhrim. Nangmah hi kan khua na si lo zongah kan khua nakin usa kan pek lo nak ap pakhat zong um lo. Matupun cu kei cu Bible ca ka rak pemh sual le ti. Vei kan khuami zong a do usa ka pek bak hna lo cu. Nanmah nak zong hin usa ka pe hlei na nanmah dok ka unau nan si ko cu. Ka chiat ka ṭhat zong nanmah nih nan ka nan ka humzual lo si cun ei ka ka tlau si ko. Ka tlau zong si le vei pasal ka inn ve ko lai mah ka si. Mate khan Khrihfabu hi a rak um awk si ti kha tawite men chim ka duh. Ka bia zong cu ngaih a nuam theng lai lo zong si ko lai nain vei khi ka chim ko hi ka chim tawn lengmang mi si ca khan ka hei chim lawlaw ko. Cun Facebook inbox in a rak halmi ka rak hal ṭhan ta lai ka hin Billy Lian timi Facebook account nih kan hnu lio zong hal cangmi ka si. Ram thumnak ahcun doctrine nakin hruaitu i cuh le dirhmun i cuh ruangah ṭhennak a chuah zungzal. A chuak zungzal. Pastor ṭuan i cuh le hruaitu dirhmun dangdang i cuh hi ṭih a nung maw? Khrihfabu caah tah zeitiang dah a chuak kho? Baibal nih zeitindah a kan cawnpiak? Billy Lian nih halmi si. Si vawlei i khuasami minung kan si bantukin a sining ahcun Baibal i a kan hmuhsak ning ahcun Khrihfabu zeiruang dah Grace Khrihfabu ah na rak rat i hi member na si tiah cun a bia ruangah si awk si. A bia le thlarau kan i khah caah khan hika hin nun kan i hrawm i member na si awk a si. Cun hika Khrihfabu i pastor ka si lai le si lai lo zong hi keimah nih phone ka chawnh hna nakin a si awk pakhat hmanh si lo i mipi nin ka zoh i nih cu pastor a si awk si tiah timi in pastor ka kai lawnglawng ah keimah zong hi kai cenat hnga ti kha keimah a ne in vun chim ka duh i keimah a ne in ka chimmi cu Bible ka fianmi kha ka vun chim bia si. Sinain minung kan si tikah a caan ahcun hi ramdang lei boruak cu anmah ramdang ummi tluk cun ka hngal lo nain tampi ka va hmuh ve hna tikah khuakip kha an i fon. Khuakip khan i fonh tikah Pathian bia hngalh lo hrat kan ti cu a khua khan an ṭang. A khua khan an ṭan tikah mah nih khan piatana chuahpi mi si. Mah ca cun hruaitu sinak ah kan i cuh ti le zeizei vialte a phisin tu cu zei si ti cun Khrihfabu hi zeidah si? Piangthar hi kan vun pianthar bak kan unau kan si dih timi kha fiang bak usalaw mah nih cun kha vialte kha a vun phisin hnga cun Khrihfabu chung i hruaitu zong hi minung nih kan i cuh awk si lo i Pathian nih rian a kan khinhmi kan si awk si. Pathian rian khinhmi si lo nangmah nih na ngan ji na kal i nai cuh a si cun na hlawh zong a tling lai lo cun a nuamh zong nai nuam pek lai lo tiah keimah nih cun ka ruah. I keimah nih cun ka tonmi si lo nain ka hmuhmi hna ka zoh tikah thlarau nih Pathian nih an khinhmi rian an pekmi si lo i nangmah sawhkalhnak i nai tenhmi si ahcun na hlawh zong a tling lai ti ka ruat lo. Cucaah cun khanak cha cun Pathian rian ṭuan hi leader ṭuan si lo, cun pastor va si zong khi si lo, Pathian rian ṭuan hi members UU in Pathian rian ṭuan khawh si ko timi hi fiang phot i si law mah hnu i Pathian nih Khrihfabu hmang in hruaitu nih hruaitu ding i a kan thim a si sile al ve bak loin aw Bawipa na ka thim ve mu tiah kan ti kan ṭuan si lunglawm tein ṭuan ding khiti tu khan a kal awk si ti kha tawi tein vun chim ka duh mi si. Ka hawile zong cu caan ka onh ti hna lo i ka vun kal thluahmah ko lai i ka ummi te hi a fiang ngai ko. Minute zeimawzat caan kan ngei rih i nihin ah Khrihfabu khat le bu khat hi kan i dang dih cio hna tlawmpal te tein kha chungah khan major doctrine ka ti lai cu sualnak kongah khamhnak kongah cun Jesuh rat ṭhannak kongah Bible ca kongah major doctrine kan i khat dih ko bu ah khan minor doctrine hi ti usih law te khan kan i dannak um. Tahchunhnak ah premillennium ti bantuk le amillennium ti bantuk va si seh mu. Cun a dangdang rapture kong cun doctrine hme tete kan i dannak tampi um. Laksawng kong zongah aw cun tu zongah hin movement kong zongah tahchunhnak ah biakinn ah cun khuang tum ding timi um i tum lo ding timi zong an um. Cun keyboard lawng tum ding, piano lawng hman ding timi zong um i band sungin tum ding tu kanmah hna hin kan hmuh tikah cun hi keyboard le ve he drum le ve hmuh tikah hin kannih pawl hi phundang zong kan hmumi zong rak um khawh a si. Hi hna tete ruangah hin kan i fellowship nak hi te lai a cauk si maw cun bu hna i ṭhen pah i ṭhen phu si maw hi ruangah hin? Thawng kha leng a vun chuah lio si caah atu i a vun chimmi cardinal doctrine kan ti lai i doctrine a fapipi mah cucun a fatete khoi maw peibeng hei ti le hei laam deuh le hei ti bantuk mah cun hla sak tikah praise and worship group hei ti bantuk revival hla sak hei ti bantuk cun hlapi sak hymn sak hei ti bantuk ṭukṭak pawl kha ruangah hin Khrihfabu hi i ṭhen i cheu in i hawikomhnak hi a rawh awk si lo. Kha pawl kha cu zei dah si ti cun a fate tete Bible hi atu kanmah lak zong ah hin Khrihfabu pakhat ah pastor ṭuanmi kan si nain Bible ca caang khat cio a sullam kan lehnak ah ai dannak tete tampi um phung si. Kha pawl kha cu va i khah dih awk kha ṭha lo. Asinain zeidah i khah awk si ti cun a fapi a simi doctrine ah kan i khah paoh si cun kha a tengnge tete kha cu khi Bible kan fian ning zong kha ai cenh cio lo caah khan kha ai dangmi tete nih khan kan i hawikomhnak kha a ṭhen a hrawh awk a si lo ti kha chim ka duhmi si. Cun hi bantuk movement le cawlcanghnak le music le drum le hei cawl deuh le ti te hna hi leshih pastor a ṭuanmi zei kan ti le saṭal le gift le laksawng um tining zong nih khan a vun thlen nawn khawhmi si caah kha pawl tete ruangah hin Khrihfabu hi kan i buaipi awk hrimhrim a si lo. Member zong nih tampi theihthiamnak kan ngeih a hau i i pastor lei zong hin theihthiamnak tampi kan ngeih awk a si ti kha vun chim ka duhmi si. Cun pakhat te ka vun chap ṭhan lai i donghnak lei vun kal paoh si law. Laitlang i a bik in mu Lai holh Lai ti tikah tin holh ai khat deuhmi ai thei khomi Khrihfabu hi tu kan tam ngai cang. Hakha khuachung hmanh ah hin Khrihfabu denomination in ti ahcun tampi a sawmsawm kan si i hi hna vialte hi hmailei ah hmunkhat ah bu khat ah umṭinak hi organization nganpi hei umṭi ti bantuk hna khi thil si kho si maw? A si khawh lo a si lo tal ah Baptist kanmah Baptist tal hi Baptist min ai bunhmi Baptist min ngeimi chung tal ah hin i fonh ṭhannak zairel awk ṭha hnga maw? Mah hi fak pin kei zong ka ruah tawnmi si. Laimi barawh zat minung miphun a tlawmte mi kan bu a tam ning hi mai hi a ruah in ka ruat kho lo. Asinain um lo awk a ṭhat ve lo ca mi hi vialte cu kan va um ko i kan um ning hi atu kan chim cang bantukin ningcang a si lomi in bu tam tuk kan i chuahmi hi a hmaan hrimhrim lo tiah ka ruah i kei ka hmuh ning ahcun hmailei kan ram cozah hna hi a va ṭhat luaimai ahcun pastor hi mi tampi nih ṭuan kan huam te lai lo i nainganzi ṭuan ve nainganzi lei a luh si te lai ko politic lei ah Khrihfabu hi a va dam deuh te lai i ralkap uknak chan lio kha tanghra awng lo zong cu Bible siang cu kan kai cio i a sual deuhmi zong Bible siang va kai i lahkhah einak ding caah program kha nu le pa nih suai piak si kaw Khrihfabu hi kan cheu kan hmal dih i mak kha kan uknak ṭhat lo hna zong nih hin a rak ngeih pah rua ti na hi ka ruat i kei ka hmuh ning ahcun hmailei ahcun atu i kan buaipi mi thil zong hi kan i ṭhen phah mi zong hi lam an pom i pom lo hei ti luklak cu ma cu holh theih lo an pom pom lo hei ti luklak thil hme tete ah khan a vei ah kan buaipi tawn mi si caah hin hmailei ahcun Baptist min ai sakmi deuh hi hoi hna hi cu atu liberal te kan timi hna kan kaltakmi Khrihfabu hna nih hin atu hna cu an kan neih zuahmah cang i tu hi kan i neih ngai te cang i hmailei ahcun van van kai deuh ve hna sehlaw kan i khat kho nak lam hi a tam tuk tiah ka ruah. Atu i CJ AG kan timi te hna le zeidang tete hna zong hi kan pawngkam mi te hna gospel te hna he zong hin kan i dannak fak tuk in a um lo ve. Ai khat kho ding mi kan si. Revival te hna he zong hin bu khat ah a ṭang kho ding mi kan si tiah ka hmuh i a ṭang kho lo ding bak mi cu zei kan ti lai UPC he ti bantuk he cun i ṭan awk ṭha lo. Dechat ti bantuk he khin a dechat hmat khi ṭan ti awk a ṭhatnak caan tampi um. I witness te bantuk cu Khrihfabu zong ah khan kan hei ruat lo i ṭan ti awk cu va ṭha lo. Cucaah cun a tam deuh laimi hi kan i ṭhenmi nakin kan i komhnak ding lam hi a naih deuh hrimhrim i ai kom kho ding bak kan si ko ti kei cu ka hmuh i fak deuh in zei kan ti lai kan ṭan deuh le kan chim deuh ahcun doctrine pipa hin tam tuk in kan i hlat tuk rua lo ti hi kei cu ka hmuh ko cu. A donghnak lei zong si i kan van i hmailei hei cuanh ning sawsawh kha si. Bible base zong kha si loin hmailei ah zeitindah saduhthahnak nan ngeih ti kha nan vun kan halmi kha si. Kei ka hmuh ning ahcun Baptist timi min ai putmi tang ah hin movement le style le doctrine a tampi. Vawleicung i Baptist kan tam ning hi khuaruahhar si. A hlan ahcun hi Baptist lawng hi pakhat lawng hi um rua ti kan rak ruah i khua kan van hmuh deuh tikah vawleicung ah Baptist ai sakmi tampi. I kei cu fonh leinak nakin Khrihfabu hi Bible ca nih innchungkhar khar he a tahchunh peng caah innchungkhar khar pakhat hi tahchunhnak ka chim si ahcun atu ah fa pathum na ngei i na fa le pathum hna hi hmailei ah hin i fonhnak lam cu a hla tuk khi an i thei te lai lo. Khi an i thei khi then chin lengmang ding a si caah mah cu he cun Khrihfabu hi sarua te ka ruah i i fonh ni cu a hla tuk i kanmah hi kanmah Baptist man hi kan ṭhawn ahcun tampi ai cheu te lai i i fonh lei khi si lo khin kan i cheu chin lengmang lai ti kha kei nih ka hmuhnak a si. Cun makha pakhat a pahnihnak vun bet ka duhmi cu Khrihfabu hi a ngan tuk poah ah hin a rak ṭha hrimhrim lo. Big organization a ngan tukmi organize a phoih si hi a rak ṭha hrim lo, saupi a kal kho lo. I fellowship khan cun zaang te i hawikomh khan cun a kal kho ko nain fek te cun bu nganpi zeitik hmanh a kal kho lo. Cucaah cun keimah duhnak hoi na cun Khrihfabu hi local church pakhat hmanh hi minung tlawm tete inn 45 nga tete hin ka kip ah um hna usih ti khi ka duh. Ma cu kan um hnu tu ahcun i fellowship nak hin pei hawikom ṭhan usih ti khi ka hei duh i nai halmi cu Laitlang Laimi vialte Baptist hi kan i fon kho hnga maw na ti. Kan i fon kho hrimhrim lai te ka ruat lo. Kan i fonh khawh lai lonak a ruang cu Pathian program zong a si lai lo. Ngan tuk kan i fonh a si siah cun makha bu kha hi politics bantuk nainganji bantuk khan a kal lai i a tak kho lai lo. Cun phaisa a tam tuk lai. Phaisa tam tuk nak ah hin khi ana a luai tung samu kha a ra colh. Cucaah cun ngannak nak hin fa deuh tein rak kal cio i thlarau ram tu ah hin nung men i rethei ngai i rak kal tu hi Pathian nih a kan duh deuh, a kan duhsak mi si ti hi keimah nih ka hmuh ning a si ti kha tawite vun chim ka duh mi si. Cun atu i thlanglei i Liberal Baptist pawl zong hi an i thleng lai kan ti nain kei cu an i thleng lai ti ka ruat lo. Khi an chunglei khin i thleng lo. Khi hallelujah ti khi an i titer. Cun khi nihin an member pawl kha an member pawl a lu leihnak ah khan an biakhi tu khi an ṭhumh an chunglei in thlennak pakhat um lo. Keimah nih ka hmuh i ramdang liberal pastor pawl ka zoh hna tikah hin an member tu kha cu piangthar evangelist phungchimnak khan piangthar tampi an karh nain hi an pastor te kha zeitik hmanh ah khan an i thleng lai te ka ruat lo. Amah belte mekhi hna an vun hrinmi chanthar Bible sianginn a vung kai tharmi hna pawl tu khi cu ruahchan awk zong a va umnak khi va um hnga nain a fawi lo, a fawi in ka hmu lo ti kha tawite van chim ka duhmi si. Atu ni thleng an timi khi cu an pei an hei bengh pei pei bengh cun an thlen si lo cu ta. Hallelujah ti cu khi biafang pakhat khi si ko, an hei chimter sawsawh khi si. E hallelujah an ti poh khin an member nih khin kan pastor pa piang thar te khin an i hleng hna. A cu sawsawh cu si khi a tak khin Pathian bia theih awk ahcun har ngai ngai ti kha kei ka hmuh ning cu si. I na hmuh ning kha Pathian program a si ahcun a ṭha tuk ko hnga nain kei ka hmuh ning cu i fonh leinak khan i ṭhen lei tu si lai ti kha ka hmuh ning si. Kanmah hna hmanh hi maw hmailei ahcun dangdang ah kan um te ti tu hmanh khi kei ka hmuh ning cu si aw si. Si ka hei hal duhmi cu hmailei hin i fonh ding hin khuakhan ṭi awk a ṭha hnga maw ti bantuk le i khi si cun hmunkhat i umṭi ah hin maw kan ṭhawn deuh lai, a pikpak kan um ah hin dah Pathian ram a kau deuh lai ti khi si. Tu na chim nih khan cun pikpak i um cio inn dang chuah cio ah khan mah le zeitin cawng rak thai cio kha ṭhawnnak si deuh. Cawng kan thai cio pak ah khan kan tak. Cun kan i group ah khan cun kan i rinh dih hna lai. A chawng lawng te kan um dih lai. Nangan yi tam lai. Nangan yi tam lai. ana tam lai phaisa tam lai. GS kan GS kan i cuh lai. GS kan i cuh lai. Chairman kan i cuh lai. Kan i di lai. Pathian ram a kal kho lai lo. Cucaah cun hiti ti atu thlarau tlau a tlaimi mi zeidah kan si ti cun bufa tete bufa deuh pastor a ṭuanmi nih hin thlarau tlau hi an tlaih deuh. Zeican te cun bu ngan pipi ummi pastor cu thlarau tlau tlaih kha a hau khan an ruat ti lo. Phaisa tam cang, biakinn an ngei, motor an ngei, phaisa lunglung lo lo an ngei tikah thlarau tlau kawl duhnak kha a tlawm cang. Nanmah zong hi thlarau tlau kawl tlawmpal cun nan huam lo chin lengmang ko lai. Cun biakinn ṭha, phaisa tam chin le motor um cun thlarau tlau tlaih kha a hau tuk ti lo khin ruah a si ma cun kha ti kan Khrihfabu a daithlan tikah zeidah hau Khrihfabu kha a cheu hau te lai. A cheu lai ma kha a chuakmi nih khan thlarau tlau kan kawl lai. I Pathian ai timi cu thlarau tlau tlaih kha si caah khan khate khan a um tawn lengmang nak a ruang si ti kha chim ka duh mi si. Cun member ne hin ta cun ka ka umnak Khrihfabu kha Bible ning in kal ti lo a pial cang ti ka hmuh kan pastor pa, pa zong a pial cang ti ka hmuh tikah khan keimah nih si khawh cun vai i zuam i mah Khrihfabu kha reform va tuah kha maw tuah i zuam kha maw khi lo hma kal deuh lai si lo le mah bu kha chuah tak law i biatak umnak Khrihfabu ah um ve hi dah Bible ning si deuh hnga. Khrihfabu hi hramthawk tein cawnpiaknak hmaan lo hi a rak lut tawn i cawnpiaknak hmaan lo hi remh an i tim peng nain an remh kho bal a remh khomi hi an um tuk lo i a tam deuh cu an chuahtak. Cun Khrihfabu i rianṭuantu mem rianṭuantu pastor nih doctrine hmaan lo a kalpi cang i a ṭhithruai ding a hmaan ti lomi hi ka remh lai ti kan ruah si ahcun kan remhnak a ṭha bik cu i ṭhen ṭhiamṭhiam kha si. Cucaah cun kaltak kha a ṭha bik cemmi doctrine a hmaan ti lo tiah cun pastor pa kha hnahnawh lo tein harnak pe lo tein dai tein kan duhmi doctrine a umnak hmun ah khan i ṭhial i kal kha a ṭha bik cem te cu si tiah kei cu ka ruah. Samtumi ma. Um, keimah kong ko khi ka hal lo khi ka lawhter i ka khansa tukmi si caah khan mu Kalaram i siang ka rak kai lio ah hin ka piang thar i ka tlun lai kha kai ngaih ngai ka tlun lai kai ngaihmi cu Laitlang ah ka tlung lai i kan peng kan khua kan ram khan Pathian biatak ka dirpi lai. Baptist timi Khrihfabu ah hin ka pa hi pastor ṭuanmi si tikah Baptist ah hin Baptist hi Pathian biatak a theih khawh nakhnga ding caah kai zuam lai timi lungput he bak in Laitlang rak tlungmi ka si. I ka hawile nih an rak ka timi hna cu an rak ka ti tawnmi cu na um zongah na thleng kho lai lo, na thleng kho lai lo an rak ka ti. Bu kan rak chuah hlan hin bu chuah lai le chuah lai lo kong ah sau tuk kan rak i al cang. Baptist ka chuah tak hlan hin vei chuah khan rak ka sawm tuk cang. An in rem te lai lo ti khan an rak hmuh chung tuk cang, an rak ka ti tuk cang. Kei nih ka timi hna cu ya ka chuah tak lai ka umnak ram cu pei ka sal lai cu ti kha ka rak dirpi peng i zeitluk tiang dah kan i al tiah cun nungak ka len tikah an inn chungah cun pei ka luh i an a nu ka dawt, a pa ka dawt, a nau le ka dawt hna, an chizawh le an uico tiang cun ka dawt hna, an fanu cu ka co cu ti tiang khan tahchunhnak kha ka rak ti hna. Sayapa nih a ka timi cu nga bom na puah tikah tu chung a vung luh i nga an um maw ti zoh phung so a lang in pei zoh i ma cun bom cheh ding si cu ti tiang khan khi kan rak i al. I ka hung tlung i ram dawtnak he cun ka hung tlung i Pathian bia ka chim tikah hin zuphiatnak tiang lawng an rak duh. Hi bu ṭhen lonak bu dang dawntu ah khan an rak ka hman. Hi bu dang an lu paoh ah khan bu dang dawntu fang ah khan ka um i kal tikah keimah nih thlen khawh ding kha si lo ti kha ka hngalh tikah nihin ni Khrihfabu dang kan hung chuahnak hi a si. Khrihfabu dang kan hung chuah hi Pathian program a si i minung lei in aho kan huat kan doh hna tinak pakhat hmanh ai tel lo. Pathian program a si men tin khua kan hung sak tikah cu nih a langhtermi cu Khrihfabu pakhat chung an um tikah cawnpiaknak hmaan lo a um a hung luh maw a rak um cangmi si siah cun minung pakhat pahnih nih vun ser hi a har ngaingai khanak cha cun a tam deuh cu reform vun tuah kha caan ah cun charity kan zoh tikah reform ai tuahnak zong cu zeimawzat ah cun um ko nain a tam deuh hi cu reform tuahnak nakin i ṭhen lengmang deuh hi a si ti kha a tawinak in chim ka duh. Cun a bik tak in pastor na si tahchunhnak ah te kan pastor panga paruk kan si. Pakhat nih hin cawnpiaknak hmaan lo a rak luhpi si ahcun a dang panga nih hin bawmh i kilven khawh ka si. Sinain hi pastor vialte nih cawnpiaknak hmaan lo kan luhpi nang member pakhat nih pastor vialte thlen ding kha cu pei na kum zong nih a zo lai lo ti kha a tawinak in van chim ka duh mi si. Ama cu a van chim cu ka lung a vang chuak ngai ve. Kei hi Bible siang ka kai ah hin piangthar cia na kai mi ka si. I siang kan kai hin kan i daw tuk i kan nih cu kan min zong in kan i au lo. Ka u ka nau tiah a au mi kan si. Field kan vang tum i rian kan tuan ti bak ah hin kan i dang colh. Ka ṭah hi a tam tuk. A voi a tam tuk. Sinain ka ruahmi cu kan miphun hi ka theihmi an theih ve hau. Keimah bantuk ka hngalhmi hi an hngalh ve hau. Ka hngalh zattal ka chimh hna hau ka ti. He ka ṭangṭual ma nain voi khat phung ka chimmi hi civui chung pumpuluk kha an buaipi. Cu tikah cun biachalh le bia-el le meeting tuah i i sawh chih hi phaisa kong le zeidang kong a um bal lo. Zumhnak kong zungzal hi a si. Cucaah cun aw ka ti. Cun keimah zong hi an kan phuah tiang hi chuah ka duh rih lo. Chuah lo awk ṭhalo Pathian nih khua khan i kan rak chuah khi si. Cucaah chim ka duhmi cu a rak si kho lo. A rak si kho lo i minung pakhat te nih biatak ṭat in reform kan tuah lai timi kha lettu ah a rak si kho hrim hrim lo. Cucaah cun mem pastor ka si cu kei cu pastor ka si peng le ram ah hin chairman hna ka ṭuan cu. Cu tikah cun cu tluk level a ṭuanmi ka si ko bu hin zeihmanh ka tuah kho hlei lo. Cucaah member pakhat nih Khrihfabu ka thlen lai ti hi zeitik hmanh ah si kho lo i ṭemke pung cu a chung in um in hrilh khawh si lo, a leng in hrilh hau. Muan san cun a leng i um lawng ah ṭemke pung kha hrilh khawh si, mah duhnak a kalter khawh si. Cucaah cun Khrihfabu hi mati khan a ngah lo, tuah khawh si lo i chuah hrimhrim hau ko ti kha chuah hin a ṭha bik cem. Kanmah zong hin kan fale pawl zong hin nan ron zoh lai i nan rong kal lai i minung pa kha cawnpiaknak hmaan lo doctrine nan ran tlaih te si ahcun ka rep lai ti te nan rep si ahcun nan ṭah caan kha sau deuh deuh lai ma cu nak cun bye bye ti nan kha dangte Khrihfabu va tuah kha ma kha a ṭha deuh ma kha a nuam deuh mi kha rak si. Kei cu ka ruah te cun nihin i Laitlang i evangelist pawl hmanh hi evangelist hi kanmah he a bia i khat ṭung i an umnak Khrihfabu nih pom ṭung lo i ummi pawl hna khi nan van tahchunhnak ah keimah cu mi piangthar ka si evangelist ka si sinain ka Khrihfabu ka umnak kha nih khan ka zumhmi zong kha an ka zumhpiak lo an co lo sinain anmah sinah kai benh peng mi khi khi Kawl nih tayi paw na tayi na sa timi ah khin ka ruahmi si uico nih a bawhnak phaw a ṭam timi ah khin ka ruah khi cu mi khi cu tapung ral do ah ka chia tapung ral do ah ka chia khi cu vawlei cung khual ka tlawnnak i crusade in ka sawm ah hin ei nan ka suam sawl dara hei ka kong nan ka thei maw tiah dok ka kong hi kei chim hmasa ta cu kei cu Baptist in a chuakmi ka si hi bu thar i ummi ka si tiah ka kong kha introduce kai tuah ta nan ka sawm i ka kong nan lehla hnu ah nan ka sawm maw ka biachim le hoi biachim ai lo lo fo hi tiah nan ka sawm sual lai foi ti dok ka kong hi ka chim dak hmasa cu cun khi pulpit thei ting ning hei ti phun i ram kauh zong duh phun i kan tik i ben kha kei cu pacan lo taktak a thong kei ka ruah cu ma cun khi pulpit kawl ah khin ka ruah ma cun khi kan umnak bu nih an kan cohlan lo a si siah cun a kan cohlangtu unau tampi an um ko e makha hna kan kut vai tlaih ding si ko ti khin ka hei ruah ko e cu si lo i evangelist hna si i ani chan tam kan tlum tla ko lai pulpit hna zong tampi kan ting lai ti lungput hna i um ṭung i mah umnak bu kha soi peng ṭung khi cu tapung ral do ah ka chiahmi si keimah nih cun evangelist tapung ka ti hna mah khi ruangah khin reformation Laitlang a chuah lonak zong khi khi ruang kan si piangthar pawl papo nih hin piangthar lo bu kha chuahtak dih hna selaw Laitlang he a kek lai ai ṭhang bak lai an chuah lonak a ruang cu an umpi thul hna an viewpi thul hna an aupi thul hna tikah kannih kan bu zong hoi ne lo ve ko ti khan an ti hna mi khi an hlen hna khi si cun ka lungfak ngai kha kha vial kha sir sia lo. Hin ta pakhat te ka vun chap ta lai. Batikin hi zumlotu hei ti ko si law piangthar lo he identify i tuah duh lo ti loin kannih cu piangthar cu a dang tein kan um awk si. Kohhran timi Khrihfabu cu a dang tein kan i hran awk si, kan i ṭhen awk si, dang tein kan um awk si kan ti tikah hin mission rianṭuan lo he khi ai lo sual maw? Piangthar lo kan kal tak ahcun hodah thawngṭha va chim kun hna lai? Pulpit an kan sianh ti lai lo, an kan onh ti lai lo ti bantuk hi um khomi si. Mah khi khi pei kan rak i palh sualmi si cu. Mah cun Pathian nih timi cu zumlotu kan zumlotu hna lak i va um, va ei va din, an nun va i hrawm bu i anmah thlen kha khoika cacang hmanh an hmu lai lo. Anmah sin khan ra chuak u, ra chuak u ti peng ka si. Kan chuah hnu zumtu unau hmunkhat kan um hnu tu khan thawngṭha bia kha hei hrawmh ding tu khi Bible nih a kan hmuhsakmi si ti kha chim ka duhmi si. I cuti ka ti tikah hi tai na i luhmuh i kan kal la lo ka ti nak si lo fawi. Kha cu area dang te si. Sinain thlarau lei thil kong ah khan cun zeihmanh ke anmah hawi komhnak ka ka herhnak a um lo khi luhmuh i ti dah lo ah khan cun zei va ti ti awk khi ka hngal lo. I sam pakhat pakhat i sam pakhat pakhat khi ka hei cia i khi ma cu sam pakhat pakhat khi kei cu ka cacang si ko. Thlarau lei thil kong ah ka ti bia mu, tisa lei thil kong ah cun si lo ve. Sam pakhat pakhat na hngalh lo si cun rak kau la na hngalh te ko lai. Cheukhat pawl cu bu ah lut loin bu chung member um lo pakin Pathian rianṭuanmi hi tampi Laitlang zong ah hin an um i bu a hau lo, bu chungah um hau lo, a lenglei pakin Pathian rianṭuan hi a ṭha ko timi hi an um i hi hna pawl hi teh zeitin in ah nan hmuh ning a si? Cu khawh in bu chungah a um ko bu in a cheuhra cheukhat kha bu ah pek loin ka dang i a pemi pawl hna kha teh Bible cawnpiaknak si maw tim kha zeitin nan hmuh ning si? Mah hi a phi cu zeidah si ti ahcun Khrihfabu zeitluk in dah a biapit timi an pemh lo caah a si. Khrihfabu hi zeitluk in dah a biapit ti pemh hna sehlaw Khrihfabu lo i um hi an ning a ṭi hnga. Khrihfabu lo i um hi ramlak riah bantuk si. Mah lawng ramlak riah bantuk si. Ṭha lo. Acun a phung zong si lo. Cun thil ṭha kan tunpi ahcun a kan lawmhpitu hi Khrihfabu si awk a si. Kan kalnak dingah chuncaw a kan funhtu zong hi Khrihfabu an si awk a si. Kan tlunpimi thil um zongah Khrihfabu nih a lawmhpi awk a si. Kan ngaihchiatpimi um zongah Khrihfabu nih an kan ngaihchiatpi awk a si. Culo i chiatnak kan tonmi vialte hramh duh, thil ṭha kan chuahpimi vialte Khrihfabu ah chuahpi lo. Mah hihi pei a hmaan lo ngaingai mi si. A hmaan lonak a ruang cu Khrihfabu i a sullam hi fakpi in kan pemh lo si. Khrihfabu cu Jesuh si. Jesuh he kan i pehtlaih, Khrihfabu he kan i pehtlaih hi Jesuh pum ah member kan si he ai lo bak mi te si. Cucaah cun Khrihfabu kong hi thei cio hna selaw Khrihfabu hi an tlaihchan dih, an tei zong vialte Khrihfabu ah an ṭhumh dih ko hnga ti hi kei ka hmuh hi. Keimah zong ka rak pemh ve lo cu Khrihfabu hi. Khrihfabu lo in va va ṭua ta zong hi a ṭha ko ti nak hi ka rak ruah cu unau nih kan ruah kan fim te ko na seh ti hrawng hrang khin do caan tawi te ka rak ruah bal cu. Asinain aw Khrihfabu hi a biapit ti ka theih hnu ahcun Khrihfabu hi a ngaihchiatter awk zong si lo. Khrihfabu ca hin Jesuh ngaihchiat tuk in ka ruah ka ruah cang cu tu ah hin cun a biapi tuk in ka theih. Khrihfabu ngei lo i evangelist a ṭuanmi Pathian rian ṭuanmi ti kha cu le Khrihfabu i um ko ṭung i cheuhra cheukhat timi biafang nakin peknak tiah ka ti lai. Peknak i ai tel lomi cu zei he dah ka tahchunh tiah cun fapa sual he khin ka tahchunh. Fapa sual he ka tahchunh i nu le pa an um ko, chungkhar a ngei ko nain kuli a lek i a chuahpimi paoh kha nungak inn paoh ah a va tlunpi ti bantuk tlangval chimh ngai lo nupa cawnpiaknak tang i um lomi ah khin ka lawhsak i Khrihfabu cu Khrihfabu hin Pathian rian zong kan ṭuan awk si, a theipar zong kha amah Khrihfabu khan a kir ṭhan peng awk si. Khrihfabu in ai thawk i Khrihfabu khan a kir ṭhan peng awk a si. Zei bantuk zei bantuk rian nan ṭuanmi a theitlai vialte a par a zik kha Khrihfabu in Khrihfabu ah chuah peng awk si ti hi Bible nih a kan hmuhsak ning a si ti kha tawite van chim ka duh i kha U Thawng nih ti bantukin kha bantuk kha cu Khrihfabu kong he ai pehtlaimi Pathian bia chamhbaunak tampi an ngeihnak nih a chuahpimi kha si. Cun pakhat te lawng ka hal cang lai dih cang selaw. Cun Facebook lei zong tampi halmi rak up rih ko natein via nili zan ah a herh ning kan peh ṭhan lai hi kong zong siseh cun a dangdang cu kan chamh lai nili zan ah kan peh ṭhan te lai i a donghnak bik ahcun tuhi COVID-19 ruangah biakinn khar kan si i cheukhat kan member pawl nih cun kan pastor te hi thongtlak an ṭih tuk ee atu tiang kan pumhpi lo tiah timi zong hi rak um si i Khrihfa mi cun a hu a bu ning in Khrihfa bu nih hin zeitluk tiang dah a cozah nawl hi kan ngaih awk si tiah nan pahnih in nan ruah? Kan Bible nih cozah nawl nan ngai lai tiah uktu nawl nan ngai lai a kan ti bak i uktu nawl ngeih ding hi Bible nih a kan fial. Sihmanhsehlaw kan zumhnak a hrawktu ding cun kan minung tiang zumhnak ruang i an hloh an timhnak kong te hna tiang i ai timmi nawl kha cu va ngeih ding kha a si lem lo i a biapi bik cu Khrihfabu hrawk dingin cozah nih khua a khan i kan zumhnak kong he ai pehtlai in a si ahcun cozah nawl kha ngeih ti lo ding kha si. Thih tiang in ṭan ding si. Atu cu COVID-19 te hna ruang i hi cu kan zumhnak zong kan hrawk lo, cun Pathian bia ngaihnak zong an kan dawn lo, kan vai pumh lo pakhat te lawnglawng kha si. Peknak zong an kan onh ko, cun zeidang zeidang thlacam puicup tete zong kha amah le ningcang tein an kan tuahpiak ko. Hihi cozah nawl ngeih lo ding ah a sualnak pakhat um lo hi hi tiang hi cu ngeih awk hrimhrim kan si. An kan ralrinmi hi Pathian zum hna hlah seh ti an kan khammi kha si loin zaw hna hlah seh ti an kan khammi kha si caah zawt lo ding le fah lo ding an kan khammi hi cozah nawl ngeih a herhnak zawn te si. Hi bantuk hi cu nawl kan ngeih hrimhrim ding a si ko. Simna kan zumhnak le zeidang zeidang rianṭuannak kongah an kan khenkham a si ahcun thih kan ngamh ding a si ko ti kha kai tawi tein ka van hmuhmi kha si van bit. Thawng chimmi hi chap awk um rua lo te ka ruah i tha chap awk ka ngei lo. Khrihfabu tu i kan i pumh lonak cu pitu ciama i ngandamnak cu kanmah chungkhar lawng an za lo. Kanmah chungkhar kan zawtnak zawtnak kan ngeih si ahcun innpa chakthlang vialte kha chawnh dih ding a si caah kan miphun ningpi in kan ngan a dam khawh nakhnga ding ca an tuahmi khuakhannak si caah thawng ti bantukin kan zumhnak dohkalhnak zong si lo, kanmah an kan rawinak zong si loin kan ram pumpuluk a ngan a dam khawh nakhnga ding caah zawtnak kan i chawnh lo nakhnga ding caah an kan chiahpiakmi phung a si caah kan zulh awk hrimhrim a si ti hi thawng chimmi kha tlam a tling tukmi si. Ikha sia cun kan mun donghter ko lai i tuzan ca cun hi vial si rih selaw nihin hi tuzan hi Khrihfabu kong kan ceih tikah Khrihfabu cu lehtuih in kan ton cuahmahmi le piatna phunphun hin a khahnak a si tikah hi kong hi ceih awk tampi um i practical a ciah deuhmi thil tampi ceih awk um rih i nan biahalmi tampi zong comment ah kan hmuhmi tuzan ah kan hal manh lomi le kan in leh khawh lomi hna zong tampi um. Cucaah cun atu a ra laimi nili zan ah hin kan hngak rih lo. Nili zan ah Khrihfabu kong he pehtlai ṭhiamṭhiam in tlawmpal kan kal rih lai. Cuticun a herh ningin caan kan ngeih ningin thil dangdang zong kan kai te hna lai. Cucaah nili zan ah lungsau tein rak kan hngak rih u ti zong kha kan vun nawl le thawng vun thanh pah kan duh hna. Cun thaizing zan thawk in Pathian bia chimnak sermon in kan ngei rih lai i zan fatin te Pathian bia thazaang la ṭi ding zong in kan in sawm rih hna. Salong siseh, cun Facebook online in live rak kan zohmi nan dihlak cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. Atu hi nazi 2 le cheu chung bak te kan ṭhu i caan sau nawn te kan lak. Nanmah zong nan ba ngai cang lai, kannih lei zong eka kan pale zong an ba ngai cang lai caah kan vun ngol ta lai i hmaizarh lei tu ah kan i tong ṭhan hna lai. Nikhat zan in hi zan in thum zan tiang sermon kan kal lai. Nili zan ah talk show kan ngei ṭhan rih hna lai ti kha kan thawng vun thanh kan duh hna. Tampi nan cung lunglawmnak kan ngei. Kan Pathian nih a thar in thluachuahnak an pe chinchin cio ko hna seh. Siahcun a donghnak ah kan dihlak kan dir ṭhan lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Reverend Dr. Thawng Dun thluachuah peknak in kan caan kan ongter hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Tuzaan ah Khrihfabu kong he pehtlai in khuaruahṭinak le biaruahṭinak a rak nei i a rak thei a rak ngaitu le chimreltu vialte nan cungah hin Khrihfabu ṭhanchonak le Khrihfabu sersiamnak ah a can i nan pumpak nunnak cio ah Pathian sunparnak a langh khawh nakhnga Pathian kan Pa dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih a vel le ṭhatnak Thlarau Thianghlim umpi lamhruainak daihnak hnangamnak cu pakhat cio nan cungah tu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Amen. Amen.